because of wuru wuru. Everybody don run yo because of kpokpokpo, patata. So many don go on exile. Hey, yeah. So one dey dey for refugee camp, for every nation for this world. When you go there, you go see dem. Some one dey dey for street. Some one dey dey sleep for motor for Nigeria. You go see dem dey. Papa God, oh, Wangazume, Yesu wirawa, oh, make we pray, oh, make we pray, oh, make we pray, oh, make we pray, oh, make we pray. Prayer is the key. Hey, Jesus. Oh, yes, so, baramba kweniji. Amuwa bamenda o, bere fa kwen sote. Ayani ya sawe, bere fa kwen o baba. Amuwa epona, chiwa mo chubangrege. Amuyana wa mungenge. Bufa tɔni na bu jima shi. Ayi bini wa kwakwa. Na bu jim bufa tɔnɔ. Masuna patito. Ini jima me gwi, wi, wi, nimba tuba. Oh, Yesu wirawa o. Yesu wirawa o. Kaya wirawa baba. Wirawa o. Yesu wirawa. My village, my jim gasa west and northwest. Bufa tɔna shi. Bufa yadame. Yesu wirawa o. Bere mbunga gen. Mayiri bumba gunga gen. Mbuna gunga gen o. Mbuna kwa. Mbuna survive. Yesu Kristo. Papa ya wirawa o. Wirawa o. Papa wirawa. All villages in Northwest and Southwest are damaged. They are damaged. Where we go run to? Papa, help us, deliver us, Papa. Oh, give us victory. Victory is all we ask. Papa, give us victory, oh. Money for use am o, e no dey. Even chop for chop o, e no dey. Better water for wash, e no even dey at all. Even the one for drink, e no dey. Na how woman dem dey part for inside bush. Na how pikin dem dey too o, wey dem no dey even go school. But wey dem say children are the leaders of tomorrow. How we go be leaders wey we no get book for head? Oh, make we pray. Make we pray. For prayer is the key. Make we pray. Oh, make we pray. Oh, make we pray. My country people dem, I salute wuna. Wuna good evening, my papa and my mami dem. Today, I don bring wuna a special broadcast for Amba Voice. For those dem wey dem dey watch we for social media, make I check on wetin dey happen for social media, because I know say we dey live on satellite for Ground Zero. So I dey salute all wuna wey wuna dey watch we for television for Ground Zero. I cut wuna cafe, I salute wuna, my papa and my mami dem. Yes, me, I be that wuna pikin wey dem dey call am say Mr. Nanchop. Papa Chop Chop, Mr. Nanchop. The my name dey so, plenty people dem get difficulty for pronounce am. Time I be dey small pikin, dem be dey always provoke me for school. Call am say Chop Chop, Chop Chop. Yes, well, na my real name, Mr. Nanchop. So for those wey dem dey watch we for social media, I want make wuna click for wuna share button as wuna dey join. Wuna share this link with friends dem, wuna invite friends dem make dem come watch. We get a very special package today. In fact, you no wan miss this show of today because wuna know as e dey for Amba Voice. And when Mr. Nanchop come for come give yi show, or for come debunk lies, or for come give a special report, I no dey go bring fake stories. I dey bring na reality and I dey show the proofs. So We get a lot for discuss today and time short because immediately after this my program, Amba Focus dey come. So I get for hurry, make we finish this package today. For another announcement, tomorrow, I dey bring a special program, me and Enrico Akaba. Wuna know that our young, strong evangelist. Yes, that our Ambazonian brother wey e too dey march La République well well. E sabi for hold La République for that place. So tomorrow we get a special show together wey we get some special topic wey we wan discuss am. And we go put am for air for television. I know say plenty of wuna for Ground Zero, wuna don dey call me, wuna say, "Well, Mr. Nanchop, Sunday dey so so seize light. Sunday dey so so seize light. Small time we wan watch your program, Sunday seize light. We wan watch your program, Sunday seize light." Well, I want make wuna understand say when we go get our country Ambazonia, we no go get this nonsense for Sunday for dey seize light. So na why that why I dey continuously replay my programs dem or Sechi Christ program dem or other programs dem for satellite. So if Sunday seize light where the program dey go on, no worry, I go replay the program again for satellite and wuna go still get am the whole of tomorrow. So for people wey dem dey join we for Facebook, wuna do me a favor. Wuna click on the share button, wuna share the link. While I go continue for play this music to the end, wuna click on the share button as wuna dey join. Pastors, make we pray. Make we pray. Apostles, make we pray. Make we pray. Bishops, make we pray. Make we pray. Make we pray. Evangelists, make we pray. Make we pray. Workers in the vineyard. Make we pray. Make we pray. From northwest and southwest. Make we pray. Make we pray. Make we pray, oh, even for those wey dem dey for prison, oh. Make we pray. Our youth dem, oh, dem dey come finish. Our boys dem, oh, dem don finish. From Mamfe to Buea, from Bamenda to Southwest. Bloodshed every day, oh, killing every day. People dey die every day, like say dem be na chicken. My people, prayer is the key. Oh, make we pray, oh. Make we pray. Oh, make we pray. Make we pray. Oh, make we pray. Make we pray. Ramagade, legede. Oh, Ramozagala, Rozagade. Lika Brazandala. Jesus. Make we pray. Yes, my country people dem, my mami and my papa dem for Ambazonia, my beautiful brothers dem and my wonderful sisters dem. I welcome wuna today for this edition of Amba Voice with Mr. Nanchop. Well, so my brother send me some special music today, and I promise that my brother say I go play am because na wonderful music. In fact, when I be hear the music, e be over sweet my heart say we get this kind of music. And I promise that my brother say I go play that music today for my show. So while we dey build up the audience, I no know whether we don get already. Make I check for Facebook. Okay, we need about two more people for be 100 so that make I start the show. So while we dey wait the two more people, and when we wan know wey dem don join we, I beg wuna click on the share button. Well, this na short music, na just 1 minute, 1 minute 40 seconds. I want make we listen to this music wey my brother send am for me today. A wonderful music. I sure say na old music, but na first time wey I hear am. So I feel say e be important make I share am with wuna. I promise my brother say I go play am. So make I play that music make we hear. Precious Mobi, thank you for giving back our Amba land. The chains of pain are broken. We have the promised land. I love you. Finally, yes, you are today. You stand to be forever the source of hope and peace for our motherland. A song of praise to God. Defend thy people from hatred, strife, and shame. Arise, arise, and raise the banner of peace. Arise, arise, declare glory is here. Arise, arise, and raise the banner of peace. Arise, arise, declare glory is here. From shore to Ako, the surging waves of Ambas Bay, the rocks and hills of Buea, the heights of Kilumu. Freedom. This legacy bequeath to teens, the souls of the forebearers now must repose in peace. For our motherland, a song of praise to God. Defend thy people from hatred, strife, and shame. Arise, arise, and raise the banner of peace. Arise, arise, declare glory is here. Arise, arise, and raise the banner of peace. Arise, arise, declare glory is here. Wonderful, wonderful. What a beautiful piece of music. I love that wonderful music. Brothers and sisters, dear televiewers, fans and friends of Mr. Nanchop, wuna good evening. My name na Mr. Nanchop. That pikin wey e no dey spare. Yes. That wuna patriotic pikin wey e stand with wuna for this revolution. My papa and my mami dem, my brothers and my sisters dem, wuna dey watch we now for television for Ground Zero. Wuna talk for that pikin dem wey dem dey make noise, say make dem be quiet. If no be so, we no go buy dem bonbon again. Yes. That pikin wey dey cry, "Mami, put Bobby for yi mop." If no be so, we no go buy yi Christmas clothes. Say Mr. Nanchop dey now so for talk tori. We get plenty tori for talk. Wonderful things dem dey happen for our revolution. My brothers and sisters dem, wonderful things dem dey happen for our revolution. You hear grandmami for village say, na wonderful thing o. Yes, na dem dey happen for this revolution. So for those wey dem dey join we for social media, I wan repeat, please, as you dey join, click on the share button. As you dey join, click on the share button. Make say make we share this message and make e go very far. Now, I get some important things dem for talk today, papa and mami. Very important things dem. Na why that wey I go go straight for the point, because I get a lot for talk. I don take time today, find out, do a lot of research. Wuna know me, I be very good when e concern research. I no dey spare for dig out a lot of information wey I go bring am for wuna today. And this information dem, I want make dem be widely spread, make everybody get am. Now, brothers and sisters, I want to start by addressing something in this revolution. One of the biggest problems we have in this revolution, or let me just say, in our lives, even individually, is trying to please people. You know, being men pleasers in life is a very bad thing. When you're living your life in such a way that you're always trying to please people, or you're always trying to impress people, or you're always trying to please somebody, you will see that you are not living your life to the fullness. You are not living your life in freedom, because you'll be concerned about what are they thinking about me? What is this person thinking about me? You'll be so concerned about trying to impress people. And that's a problem. So, na some big issue that for this life. People are always trying to please others. People are always trying to please or impress somebody. It's wrong. It's wrong. You know, if you see an individual wey dey live yi life, wey dey always try for please some person, e no get freedom. E no get freedom. Inside yi, deep inside yi, e no get freedom. Just imagine woman go be for relationship. E dey always want for do, no, e no get that boldness for talk yi mind or for do something the way wey e feel say e be correct. E dey always feel say if I do am na so, this man go beat me, or this papa go beat me. You know, oh, pikin dem dey inside house, dem dey fear for do anything because dem fear say papa go hala dem or beat dem. E dey make this pikin dem, dem no fit grow, dem no fit learn, dem no fit be innovative, dem no fit try new things, dem no fit expatiate in knowledge. Na a big problem for life, for always dey try say you wan do something for please some person. Strong number today na say, stop trying to impress others. See, when you come for that knowledge, for understand say nobody no care about you. See, nobody really cares about you. In this life, everyone is trying to get what they want. Nobody really cares about you. But most of the times, in our subconsciousness, we are thinking, "Oh, this person is looking at me, these people are looking at me, or I must do things this way so that these people will not say this, people will not say that." No. Don't care. Who really cares about what you feel except you? Haven't you seen in your life that most of the times others just hurt you and go away? They don't care about what you feel. So why are you so concerned about not hurting others? And most of the times, we are afraid to say the truth. Even when we know the truth, because we are afraid to hurt others. And that's the problem. That's a big problem I see in this Ambazonian revolution. People know the truth. Ambazonians know the truth. They are seeing the truth. But yet, some are afraid to say the truth because they are afraid to hurt some people. And why are they afraid to hurt some people? Because they want to impress them. They want to please them. They want their acceptance. People always want to belong. You understand? We humans, due to our inherent nature, we always want to belong. We always want to belong, you know, to be accepted. But there is a problem with that notion. Whenever you are trying to do everything just to be accepted, you are acting wrongly. If somebody will not love you the way you are or accept you the way you are, that person is not worthy of you. That's a statement of fact. So I want us to get some things clear. I'm just laying the grounds for some things I'll be saying today, because I'll be making some utterances during this show. I'll be saying some things that are of utmost importance to us as Ambazonians, to us as humans, and to us in this revolution. Because this revolution has brought us to a point where we need to reflect on some certain things. I said, many people know the truth. Many people, they see the truth, but they are afraid to say the truth. Why? Because they are afraid to hurt somebody. What they are thinking is, if I say the truth, this person will be hurt. Or if I say the truth about what I know, I will no more belong to this category of people. I will no more belong to this sphere of people. They will no more accept me amongst them. But who really cares? Do you think they really care about you? They don't care about you. Listen, in this world, nobody cares about you except you. Only you care about yourself. Do you think if somebody's house is burning and your house is burning, he will leave his house to come and save you or save yours? No. Everyone put their self-interest in front of them. That's why if you look at the world as, I mean, globally, look at the continents, look at the nations of the world. Developing, or let me put it the other way, developed nations, they always fight for their interests. That's why Europe or the colonial masters will rape Africa. They will deprive us from our human rights. They will do all what they can do. They don't care about us. What they are thinking, they are thinking about themselves, their children, their future, and the future of their children. So they don't care if children are dying in Africa for the gold that they want. They don't care if women are being burnt alive, children are being killed, families are being destroyed for the petrol, for the earth oil that they want. They don't care. They don't really care. That's the sad reality in life. People don't care about you. So for you to always try to impress them, to please them, and that's the problem in Africa. Because if you look at us, the Africans, we have this good, lovely nature, which is good, but on the other hand, most people are taking advantage of that. When I say most people, you know what I'm trying to talk about. I will not say everything. I mean, I'll use some coded language here. A lot of people will take advantage of your goodness, your kind-heartedness, simply because you're always trying to please them or you're always trying to impress them. So I want us to get this on record. Nobody really care about you or how you feel. Everyone is concerned about how they feel. They are more concerned about themselves. So that's why if you look at what is happening in Africa, look at the countries in Africa, look at the nations, look at how rich we are in natural resources. Yet the colonial masters, they promote this system of neocolonialism in Africa. They don't mind that the children are being killed, women are being raped, atrocities are being committed in Africa just for them to get what they want. They want their petrol, they want their earth oil, they want their gas, they want what they want. So they don't care. Now, with that being said, I want us to understand something in this revolution. When we say we must say the truth and we must expose them, there are some people who always write me, and some of them call me, and they'll say, "Mr. Nanchop, we know you are different. We know that what you say is always the truth. But why do you keep calling names on your show? Why must you call names? Why must you say these things? Why must you? We know that what they are doing is wrong. We know that." Listen to them. They say, "We know that what Epom is doing is wrong. We know that what Ayaba and Sisiku is doing is wrong. But why do you keep calling their names? If you call their names, yeah. No, listen. You cannot cure a sickness without diagnosing it. How do you want a doctor to cure a sickness without first diagnosing that patient? Okay, now a patient comes to the doctor and says, "I'm sick." The doctor must do something. He will do a checkup on the patient, diagnose the patient, then recognize the sickness and perhaps recognize the cause of the sickness so as to prevent it in the future. So cure that sickness and perhaps recognize the cause of that sickness so as to prevent it in the future. That's what I'm doing in this revolution. So I cannot talk about thievery in the revolution. I cannot talk about sellouts in the revolution without mentioning their names and without me digging their path and the things they've done in the revolution. So when I come here and I call some names, I think it's worth doing that because I want to bring some light. I cannot just be talking about them, then you want me to use coded language. No, we need to call a spade a spade. Brothers and sisters, dear televiewers, fans, and sympathizers of the Ambazonian Revolution, welcome to today's edition of Amba Voice. Wuna know, now I'm going to switch to my local language, which is Pidgin, the Pidgin English. Yes, I love that beautiful language. So I'm going to switch to Pidgin. I want us to talk, make we discuss some certain things wey don dey happen. So plenty people dem wey dem dey always say make we no call names. Dem say when we dey call names, we dey create confusion. Make I tell something. Tomorrow, I'm coming tomorrow 5 o'clock with a special topic, the root causes of the confusions and the infightings and the divisions in this revolution. Make we look at them. But for today, I get a different topic. Now, today, wuna look wetin dey for agenda, the first thing wey dey for agenda na so wetin we wan talk about what Nick Castel, that's Nicolas Ngu Santos, and his boss, Ayok Tabe, must know. What Ayok Tabe, Sisiku Ayok Tabe, and his servant, Nick Santos, what they must know. I want us to understand something. Now, for those who are joining us on Facebook, please, or on YouTube, please do us a favor, do Ambazonians a favor, share the link as you join, share the link as you join. Now, I want us to understand these basic facts. Yesterday, I played a video where we saw Nick Santos. We see Nick Santos wey e dey talk, e dey try for address we Ambazonians. I don't know, I think I still have the video. Let me play it. Let me just play it real quick so we get some points out of it. Make we get some points dem from that video, then wuna hear wetin wey I dey try for talk. For people wey no be follow the show yesterday, I beg wuna go follow that show again. People wey dem miss that show yesterday, I beg wuna, wuna go back, go follow that show. So make I play this video for the one dem no be follow yesterday. Make dem just see am for. I will do it. Just think about the fact that I am working with these people, and tomorrow you hear Ayuk Tabe Sisiku and the others have been released. Would that work not be appreciated by you people and applauded? Must it come from a so-called cheap activist to take the risk to do some of this job for you people? And let me remind you, most of these things I'm doing are in approval by the interim government itself. Members are there, members are working with me, even in the Transitional Restoration Council where I belong, history of this revolution. And at this particular moment, I am still taking another right step in the right direction, which is the Peace Task Force initiative for the resolution of the conflicts in Cameroon or the Cameroons. So it means we're not going to be inviting only Ambazonian leaders or Southern Cameroonian leaders. We'll be inviting the other political party members. SDF, John Fru Ndi will be there. The New African Coalition, which is a new organization, a new political arm by Marshal Nsoh Foncha, will be there. Sisiku Ayuk Tabe representative. And you know where I belong. You know that is my man. I can. Okay. My papa and my mami dem, my brothers and my sisters dem. E fine say wuna don hear that video for wuna sef. For people dem wey dem no know person wey dey talk, the person wey dey talk na that person wey dey call yi sef say Ngambe man. We dey call yi say Nick Castel because we know yi say na person wey like for drink Castel beer, then e drunk, e kam talk foolish for social media. E sabi drink Castel, then e drunk, e kam dey talk foolish, just dey talk foolish. As part of yi culture and as part of yi duty for talk foolish, na one of the video this wey we just see am, wey e dey talk foolish again. Now, This man yi real names dem na Nicholas Ngu Santo. Nicholas Ngu Santo. This man na chairman for Ayok Tabe, Sisiku Ayok Tabe yi Kondingi group wey e don create am. That criminal group wey dey try for derail this revolution. I go explain am for wuna, make wuna see am, and make wuna hear, make wuna understand wetin dey go on. Now, Nick Santos, I want to say it's a shame say a so-called chairman of the Kondingi group called Nick Castel, na so we dey call yi, Nick Castel, under the sponsorship of La République, e dey try now for organize a conference for solve Cameroon's conflict. Wuna hear as e talk am, e say Cameroon's conflict. Cameroon's conflict. You see, I dey hear say Ambazonia go be na part of that discussion. Imagine, make we get the words, e comot na for yi mop. E say dem dey organize a conference for solve Cameroon's conflict, and Ambazonia go be na part of that discussion. So dem go get Ambazonian representative dem, dem go get Ni John, dem go get Maurice Kamto, dem go get Sisiku yi own representative dem. Now, these are two things. If you talk say we go get Ambazonian representatives dem, then you talk say we go get Sisiku Ayok Tabe yi own representatives dem. Now, e mean say you dey already recognize two different factions. You dey recognize a faction wey you call am say Ambazonian representatives, and on the other hand, you dey recognize a faction wey you dey call am say Sisiku Ayok Tabe yi representative. That mean say the man, wuna no forget, this Nick Santos na a so-called chairman for Ayok Tabe yi Kondingi group. Wuna understand? So, e talk say Sisiku Ayok Tabe go get yi representatives dem. Now, we dey see am, na yi dey talk am, na yi chairman. Na Sisiku Ayok Tabe yi chairman dey talk so. When e make this kind of statement, e dey show we say wetin? Say the Ambazonians dem, dem dey as a people, as a nation. And then you get Sisiku Ayok Tabe yi own group dem. That mean say dem no be one. Why dem no be one? Because their agendas dem, dem dey different. Wuna hear na for their chairman, na yi talk am na so. I no go talk am, I no go form am. I play na video wey Nick Santos, the chairman for Sisiku Ayok Tabe, na yi dey talk. Na yi dey talk. E say wuna know say, make I play that last part. Wuna hear as e talk am fine. Wuna hear cunny man. Wuna hear. Sisiku Ayok Tabe representative. And you know where I belong. You know that is my man. I can. Thank wuna. E talk say we go get Ambazonian representative. E talk say we go get Sisiku Ayok Tabe yi own representatives dem. E talk say wuna know wusai wey I belong. Wuna know say Ayok Tabe na my man. Okay, two things. I wan analyze that talk. Two things dey wey we fit get am from that statement. One, e recognize say Ambazonians dem dey different. Then e recognize say Sisiku Ayok Tabe yi group wey dem go send their own representative for this their conference wey dem dey try for plan am or for create am, e go be. Now, make we ask ourselves a question. Na who dey organize this conference? We don find out for see am say na La République dey wan organize a fake conference. Wuna no forget say few months ago, La République be organize a so-called national dialogue wey e fail. E be be a big failure. So dem don shame the interim government of the people, the Ambazonian People's Interim Government, that's wey be led by His Excellency Dr. Sako Samuel Ekomi. Wey we don think say dem be deny say dem no dey attend no national dialogue because wetin, dem no belong to the nation of La République. We be a separate nation. So that one don already disgrace La République. Wuna see am say their national dialogue, e be be a shame and big failure. On the other hand, we see am say Sisiku Ayok Tabe, because e no fit cope again with the demands of the Ambazonian people, e don go open yi own group for Kondingi. And that group, we dey hear wey yi chairman dey talk say dem go get their own representative for this conference wey dem dey try for create am. Now, make we understand something, my papa and my mami dem. Say, the thing wey dey happen na for here say the interim government don tell La République say dem no go get any dialogue with dem until dem come for an international podium. United Nations must be there, America must be there, Britain must be there, Germany must be there. Dem don give dem condition say if dem go get any dialogue, e go be na dialogue on terms of separation of the two countries. La République don see am say we don hold yi for cannas, and e don see am say way no dey wey e fit dodge am. Now, America dey put pressure say dem must go for Swiss dialogue. Britain dey put pressure, European Union dey put pressure, all man dey put pressure for La République say dem must go for the Swiss dialogue. Like people no look am say e don pass dem. Dem know say if dem go for the Swiss dialogue, because of the bad bad things wey dem don dey do am against Ambazonians dem, dem don twist the federation wey we be get am with dem. Dem don manipulate the system. Dem don marginalize we. Dem don kill we. Dem don commit a lot of genocide inside Ambazonia. Dem know say if dem go for the international podium, we go use those things dem for accuse dem, and dem go put their big big people dem for prison, and we go win dem. So dem dey fear for come now for international level for discuss. Dem dey wan do all thing for twist am, make dem try for beg wa people dem, make dem make am make e just soft. Say, well, we beg, we be sorry, make dem just cover am. But we, we don think say na lie. We no go allow that nonsense make e repeat itself again. Listen, if dem be don deceive wa papa and mami dem for the past, dem no go deceive we. We no go succumb for any plan for La République. We no go succumb for anything for La République. We must twist La République forcing, holy for canas until e come for international podium. La République, dem must pay for all their crimes of genocide in Ambazonia. Yes, their big people dem wey dem do all that thing, dem must go for prison. Dem must pay for every blood wey dem don share am inside Ambazonia. Any pikin, any mami wey dem don kill am, La République must pay. Dem no fit do anything for try for stop we or for bribe we. We no go change. We don tell dem say we no dey get no one-on-one dialogue with La République. Any dialogue or anything, e must be on international podium. Wey mean say wetin? United Nations must be there, England must be there, America must be there, big big countries dem go be there, and then we go judge am. Dem go judge we, dem go judge La République. And then we go tell dem say we wan go separate ways because we no get no treaty of union with La République. We no get no legal treaty of union with La République. So because La République dey fear, na why that wey we see some of their paid activists, some of their people wey dem don give dem money, dem come deny say, no, make we no go for the international dialogue, for Swiss dialogue. Dem say no, make we go na for wetin? Make we go na for national dialogue. My country people, wuna know say if we be go for that national dialogue, La République for twist and twist am, dem for come bring we down, dem wan give we special status. What a disgrace. I wan ask wuna a question. Wa brothers dem, wa sisters dem, wa fighters dem, wa mami dem, wa people dem, dem sacrifice their life. Na say make we go get national dialogue for La République? God forbid. God forbid. Look the pains wey wa people don dey go through. All wuna ghost towns dem, all the fight wey wuna don dey fight, na for say make we go get national dialogue with La République or make we go get special status? No. We want a free nation of Ambazonia. That's what we want. Of course, we no need anything from La République. Na dem need we. We don't need them to survive. We no need them for live. Na dem need we. So we don come hear Nicholas Santos. E dey talk am and unshamingly, e dey express am. E talk say wetin? E say, wuna know say Sisiku na my man and na for there I belong. Now, dem dey try for create a conference wey e talk say for that conference, Kamto go be there, Fru Ndi go be there, Paul Biya go be there, Ambazonians dem go be there, Ayok Tabe yi representative dem go be. E say Cho Ayaba go be there. Now, why you dey separate Cho Ayaba? You dey separate Ayok Tabe from Ambazonians dem. E show we say wetin, Ambazonians dem, we no dey one. If dem sef sef dem fit dey recognize am, dem say dem get their group and Ambazonians dem get their group. Wetin you mean by Ambazonians? That mean say wuna no be Ambazonians, Nick? Mr. Castel. I tell wuna say the man dey so, when e don drink Castel, e dey talk a lot of foolish. But something dey wey I wan make we Ambazonians dem, we understand from wetin wey e talk. You know, when person talk something, try for understand wetin wey e never talk am. Some person fit talk something wey then you reason the talk, you understand the ideology wey dey for the person mind. So some of these people dem, dem no fit take we like fools. I dey talk say the topic wey we dey deal on now na the first topic, say what Nicholas Santos, yi real name na say Nicholas Ngu Santos, and yi dictator boss Ayok Tabe Sisiku, dem must know. What dem must know? Dem must know say we Ambazonians are not fools. If dem go address we as Ambazonians, then dem address theirself as Sisiku Ayok Tabe group. That mean say dem dey indirectly want for tell we say we be two separate people, we get two separate goals, and we get two separate things dem wey we dey fight for. We Ambazonians dem, we dey fight for independence, and our desire never change. I wan talk something. E be a shame for say these very individuals dem, yeah, the Kondengui group, dem dey refuse the international organized dialogue wey dem dey call am say the Swiss talks, but dem dey want for accept the La République sponsored dialogue. According to wetin wey I understand for wetin wey Nick Santo dey try for talk, na so e say Southern Cameroons independence e fight na for release Sisiku Ayuk Tabe, because when we dey hear this kind of thing, e dey give me an image like say dem dey wan fight now na for say make dem release Sisiku Ayuk Tabe. Oh, excuse me. I want make Sisiku Ayuk Tabe and all the Ambazonian prisoners dem wey dem dey for that prison for Kondengui, for Yaoundé, for La République, make dem comot. I want am. But na the reason that wey we be start fight? Na the reason that wey we be start fight? Some people are ready to sell this revolution for the release of Sisiku Ayuk Tabe. Yes. Some people dem be willing for sell our revolution, for just go down for some kind of federalism with La République, some kind of agreement with La République, just for say make Sisiku Ayuk Tabe come out, make e be free, and make the other Naira 10 dem and the rest dem be free. Ambazonians dem, make we no forget say we be start fight this fight before Sisiku Ayuk Tabe wan go for prison. Sisiku Ayuk Tabe no go go form a group. E make yi chairman wey dem dey call yi Nicholas Castel Santos, for say make e come deceive Ambazonians say make dem just go with some kind of agreement with La République so that dem go release Sisiku Ayuk Tabe. That one no be the plan wey we Ambazonians go start fight. Yes, our brothers dem, dem no be die for say make dem release na Sisiku Ayuk Tabe. The reason wey we start fight this revolution, wey we start fight for this revolution, e never be fulfilled. And until e be fulfilled, we no go stop for fight. We no dey go with any kind of agreement with La République. Nicholas Santos, Nicholas Ngu Santos, Sisiku Ayuk Tabe, I want make wuna get that one very clear. I want make wuna get that one very clear. This is not the original motive of this revolution. Because before the revolution, Sisiku Ayuk Tabe, e no be dey in prison for the first place. E no be dey in prison. So for the people now for dey wan try now for twist our revolution just for the release for Sisiku Ayuk Tabe, e be fully. E no make sense because we be don start fight before Sisiku go for prison. So we go continue for fight even e dey for prison. You see am? So we no go now stop for fight, wan go into some kind of conference with La République just for fulfill the aim say make dem release Sisiku Ayuk Tabe. No, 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 no. No, no, no. A thousand times no. A thousand times no. No. Wuna understand say Bala be be arrested. You see, Bala was arrested because of the goal of the resistance, and the goal for this resistance no be change. So no other person no go be arrested. Then we come change our goal for this revolution. Now, when wuna hear the way this guy be dey talk, wuna fit go watch the whole video. Wuna watch the whole video, wuna see am say e spend more time for this video for just dey boast. Wuna know about yi $6,000 salary. Na yi life that, for dey talk about yi self, yi salary, insult others dem wey na poor people. Outside dem say this one dem na poor people, this one na poor. Just so insolence. You know, when people dem no get something again for offer for revolution, dem go start do all kind thing for manipulate the people. Nick Santos, e call yi self say na chairman for Sisiku Ayuk yi Kondengui group. Okay, if wuna dey fight for the Ambazonian people, if wuna be na true freedom fighters, wuna go ask wuna self say, why we be start for fight? We be dey fight for this thing. The thing wey we be dey fight for, e don be fulfilled? No. So why we go change our aim wey we be dey fight now just because Sisiku Ayuk Tabe dey for prison? Just because we want make dem release Sisiku Ayuk Tabe? At the first place, dem no be suppose for put Sisiku Ayuk Tabe and the Naira 10 for that prison. If e be say, by the way, there be a lot of controversy for why Sisiku Ayuk Tabe dey for that prison. And we don dey understand say some of our papa dem and mami dem wey dem be be caught with Sisiku Ayuk Tabe, dem be just be rather unfortunate say dem be catch dem with that time for Sisiku Ayuk Tabe. That one na topic for another day. But I want make we focus for our topic for today. Now, I want make we answer some question dem. I get some few question dem for ask Mr. Nick Santos. Now, excuse me, make I drink my tea. Nick Santos be dey come talk the talk. E say e be endorsed by the interim government. I want wuna understand say Dr. Sako, His Excellency Dr. Sako, e be don kick out Nick Santos because of incompetence, because of lies tellings, and because of thievery. Dem be don kick yi out of the interim government because e no get the caliber of a leader. Wuna hear the way e dey talk. Person wey dey go drink Castel, e drunk, e start come dey talk say, "We no care o, whether na one Cameroon o, or na two Cameroon o, we no care. Make the thing just be solved." Person wey dey come talk that talk, I mean say e no understand the kern, the core for this revolution. E no understand the heart for this revolution. Na why that wey Dr. Sako be kick yi out of yi government. Say this person, if you no wan fight with all your heart, you no be a true freedom fighter, get out of my government. Dem be kick yi out. Now, I get a question for yi. Yi talk say yi be chairman for Sisiku Ayuk yi own group wey yi don create am. Yi still be a member for that Kondengui group? Na the first question that. If yes, okay, wuna get for understand which side e go. Yi talk am for dey say yi be Sisiku Ayuk man. Number two, is the Kondengui group now fighting to solve Cameroon's problem? Is the Kondengui group now fighting to solve Cameroon's problem? Na true wey yi talk am for dey. Yi say dem wan organize a conference for solve the Cameroon's conflict. Then Ambazonia go be na a topic for that conference. No. We no be start fight. That mean say yi dey wan tell we say this Kondengui group dey wan support this La République their conference wey dem dey try for make am, make dem talk about Cameroon's problem. No, we be different. We be Ambazonians. And our problem, we no go talk am with La République, just amongst La République. We go talk am for international podium where United Nations must be there. America must be there. Big powers dem must be there. So that La République no go fit make mago mago. Yes. Number two question I don ask. Number three question, I say wetin? Who dey sponsor this their conference? Na who dey sponsor am? Na that Nick Santos yi $6,000 wey e dey claim say e dey earn am every month, na yi wan sponsor the conference? Or na Sisiku money wey e dey for prison, e don thief am? We hear say Sisiku don go take 1 1 million from all the other fellow prison inmates dem, say e wan make dem release. Which kind of, in fact, I no wan talk on that today. Who dey sponsor this program, this conference? Na who dey sponsor am? We know say na La République yi agenda. Yes, because we be see am say La République be sponsor national dialogue, e become a failure. Because La République no wan go for the Swiss talk, e dey try for form another kind of talk so that e go dodge the Swiss talk. You understand? Make dem tell we who dey sponsor am. Number four question I wan ask the people dem. Na say wetin? Is the Kondengui group now more concerned about La République's problem than the original problem of independence? That mean say dem be more concerned now about the problems for inside La République, because e talk am say dem wan discuss about the Cameroon's problem. Cameroon's, wuna hear that language, Cameroon's problem. You see am? That mean say dem be more concerned. This their Kondengui group, e be more concerned, sotey dem dey care about La République their problem, dem wan discuss am. Because I know if we claim say we be a different nation, and Sisiku Ayuk Tabe, e claim say e be a president for a different nation, then why e go be so concerned about for dey solve Cameroon's problem? E no dey talk again about Ambazonia. E chairman, Nick Santos, dey come talk for Ambazonia people say dem wan make a conference for talk about Cameroon's problem. E say whether na one Cameroon o, dem no care. Wetin e mean? And e dey tell we how Sisiku na real man. We never hear Sisiku come distance himself from this man. We never hear Yerima come distance himself from this man for all the talk wey the man talk. E dey show we say wetin? Dem get a secret agenda for do wetin? For derail the Ambazonian struggle. Ambazonians dem, we no be fools. When dem talk, make we understand wetin wey dem never talk am. Make we continue. Make we hear. My number five question I ask say, how is the participation of La République opposition parties in the conference going to bring Ambazonia independence? So if we go meet na SDF come, Kamto come, Paul Biya come, we dey go shidon with La République dem, so we wan discuss wetin? No. Dem no go bring down our revolution wey our brothers dem, our sisters dem, our papa dem, our mami dem, people dem don die for this revolution. Dem no go bring am down only for say make e come stop because dem wan do wetin? Dem wan make Sisiku Ayuk comot for prison. No. A true freedom fighter, e no care for die for e people. But make the thing wey the people dem dey fight for, make e be fulfilled. Yes, my brothers and my sisters dem for ground zero, my soldiers dem, wuna dey fight, wuna dey give wuna life because wuna know wetin wuna dey fight for. If some people dem feel say dem go wan sell our revolution only because dem want their freedom, we say no to that nonsense. We will not submit ourselves to that. The reasons for which we are fighting, we know the reasons for which we are fighting. La République cannot thwart anything. La République cannot twist anything. La République cannot change any narrative. Let them go ahead and organize their conferences with Sisiku Ayuk Tabe. We have nothing to do with that. We have nothing to do with that. Make we just get am clearly. So, I want make we get that thing very clear. Na the first point that I say, after all the international community dem, dem don talk about the Swiss dialogue. We dey see am say these people dem, dem dey want for domesticate our revolution. Dem dey want bring our revolution that may be like a domestic problem. Dem say we wan talk about Cameroon's problem. What a mess. Brothers and sisters, Nicholas Castel, Nicholas Ngu Santos. People wey wuna no know name, make I put yi name, make I put yi again for screen. Sorry, make I put yi for screen, make wuna see. I will do it. Just think about the fact that I am working with these people, and tomorrow you hear Ayuk Tabe Sisiku and the others have been released. Wuna hear? E say make wuna just think about the fact say e dey work with these people, then tomorrow we go hear say Ayuk Tabe Sisiku and the others, dem don be released. Indirectly, e dey try for tell we say make we just think for the fact say e go work with La République, then tomorrow Sisiku Ayuk Tabe e go be released. Oh, e go be na wonderful thing. Ambazonians dem, we no be start fight na say make dem release Sisiku Ayuk Tabe. Na lie. This revolution be don start before Sisiku Ayuk Tabe be wan go for prison. So Nicholas, Mr. Nick, no try for bring down the revolution for that level say make dem go release Sisiku Ayuk Tabe. So take that message, go back for your dictator boss for prison, Ayuk Tabe. Say we the Ambazonian people, we no go bring down our revolution just for say make La République release yi. If yi be a true freedom fighter, make e stand firm, make e stand yi grounds, and La République dem no be get no right for even put yi for that prison. And we the people for outside here, we go continue for fight until yi go be free and every other Ambazonian go be free. My brothers and sisters dem, I see say some people dem dey try for call now. I no go take calls dem now until I finish my presentation, because I wan finish wetin I dey talk. So any man wey get call and question or wetin you want to write am down, because I know say the number dey on the screen. When I don finish talk, I go open the lines for calls. Wuna fit start call, and then make I take out the number for screen so that make people dem no dey confuse for start call now. When I don finish this talk, I fit tell wuna say make wuna start call, then wuna start call, and then wuna fit share wuna own opinion for wetin I dey talk. But now, I be wan get that particular point clearly stated out so that make Ambazonian people dem no be deceived. I be talk am say wetin? My papa and my mami dem, one of the problem wey we get am for this revolution na say people dem know the truth, people dem dey see the truth, but dem dey fear for talk the truth. Me, I be that wuna pikin wey dem dey call say Mr. Nanchop. I no dey fear face. The papa, in fact, the grandpapa for man wey fit threaten me, dem never born yi. So, Ambazonians dem, the grandpapa for man wey go spoil our revolution, the grandpapa for man wey go spoil our revolution, dem never born yi. Dem never born yi grandpapa. You see am? So, not to talk say dem don born yi papa, then dem don born the man. So, this our revolution, e dey on course. Make wuna no be shaken, papa and mami dem. Yes, we for diaspora, we dey take strong diplomatic move. His Excellency, Dr. Sako Samuel Ikomi, and the interim government of the people, dem dey take strong diplomatic moves for make sure say La République go pay and go suffer for every crime wey dem don commit am inside our territory. We no go spare dem. We no dey for laugh. We no dey for change our voice. And we no dey for beg La République or for play with La République. Wuna see all this game wey La République dey try for play. Dem try for take Langa people, give dem money, make dem come manipulate our revolution. People like Nicholas Ngu Santos, wey dem go go, dem wan go make some kind of meeting with La République, dey drink Castel wey na La République dem dey produce am. We dey hear e dey fly go for La République, go talk with Dion Ngute, all that nonsense. Make dem do am for their own. Dem do am for their own risk. Dem no dey do am in the name of the people of Ambazonia. Sisiku Ayuk Tabe, you and your gang, your Kondingin gang, with Yerima and all your followers dem. If wuna dey fight say make dem move Sisiku Ayuk Tabe, na good thing. But wuna no dey do am say wuna wan exchange the independence of Ambazonia for the release of Sisiku Ayuk Tabe. Make we just go for special status. We no dey for that nonsense. We will not accept that nonsense. We will not accept any special status with La République du Cameroun. No. So let that be clear. I wan get that point very clear, brothers and sisters. Number 2 point I wan talk about today for this show, I wan make am very clearly. I wan make am very clear, make we understand as wetin. I wan talk about the thieves dem for this revolution. Papa and mami dem, brothers and sisters dem, a lot of thieves dey for this revolution. A lot of thievery, make I talk am. A lot of thievery dey for this revolution. Now, I don hear people dem dey talk for me say, "Mr. Nanchop, Papa, no dey call names for people, no dey call names." I wan tell wuna something. We no fit correct bad thing wey we no call the names of the people wey dem dey do that bad thing. Wuna understand? Now, I wan talk something wey I go talk more on that tomorrow. Tomorrow, 5 o'clock, as I tell wuna, I dey come with Erico Akaba. That my brother. I get a special program with yi tomorrow. But something that I go talk am more tomorrow. Yeah, I go talk am more. I go elaborate on this point. I go elaborate on why we get these problems wey we get inside the Ambazonian revolution. And I go explain am deeply. Make we understand why e dey, who dem dey cause am, and why unity no go ever be for this revolution. Wuna tell me Which family dey wey quarrel no dey inside? Yes. Which family dey wey argument no dey inside that family? Argument dey always be inside family because people dem get different views, people dem get different desires, people dem get different aims. Wuna see am, wuna get some pikin for family, all e own, e no want good thing. E want na only for live life, live life, chop, make show show. Wuna get some pikin inside family, na calm pikin, na good pikin, e get plan, e wan do things dem in organized way. So one day wey e no care. So how wuna wan make all that kind of people dem dey unite and make dem be in peace? E go hard. Because any man get own idea. But I go talk more on this tomorrow. One thing wey I wan talk about now na the thievery wey dey for the revolution. Thievery. Yes. And my country people dem, no be news say we know say every day this activist wey dem dey call say Eric Tataw, I dey call say Eric Toto. Na yi new name wey we don give Epom Ekema Patrick of Maryland. E dey come every day, sing, talk, curse Ambazonia people dem, curse mami and papa dem, curse woman dem, even curse dem go reach their private part. Even me too, Mr. Nanchop. Whenever I come talk true against yi and against wetin wey Sisiku dey do, e dey go form story, e curse me, form talk all kind dirty. I don tell wuna say I no go go down for that level. But e no go also stop me for expose the truth for the revolution. Because I believe say there is power in the truth. Listen, Jesus talk say, Bible say wuna go know the truth, and the truth go set wuna free. We Ambazonians dem, we get for know the truth about things wey dey happen for the revolution. See, wuna see a lot of this fight, confusion, problem wey dey for the revolution, na because of a lot of lies tellings. Make I explain am for wuna papa and mami dem. Okay, if you go for social media now, now excuse me, make I drink. If you go for social media, you go get people dem for social media and even for back home, ground zero, wey dem dey still talk today say na Dr. Sako thief money for my trip to Buea. Na so dem dey still talk, dem dey still claim, wey na lie, na total lie. Why dem believe in that lie? Because Eric Tataw and this Kondengui group wey we see am, wey Nick Santos, dem dey want make people dem believe that lie so that dem no go trust Dr. Sako and this interim government. Dem no go trust these people so that dem no go believe wetin wey people dey do am. Then now dem go come up, dem come deceive Ambazonian dem, dem go enter special status with La République. Na why that wey every day Eric Tataw dey come sing am, Dr. Sako na thief man. E wake up the other day come talk am, Dr. Sako don thief my trip to Buea money, buy house. Na lie. Dr. Sako never buy no house. In fact, Dr. Sako prefer for go buy house for Ambazonia, for go be, I mean, Ambazonians dem must be real. Person, and in fact, that one na show for another day. Wetin I wan focus na say I wan expose some of the lies dem now from these guys dem, because dem dey come deceive we, manipulate we, and then try for go twist am for follow La République yi secret agenda. Wuna know why fight and hatred dey for the revolution? Because plenty people dem don be brainwashed. Dem don be brainwashed by this lies telling dem wey these activists dem dey come talk, wey Eric Tataw dem dey come talk, people dem dey come talk. Dem don deceive people dem. Dem don over tell dem lies sotey dem put dem now, their mind be blocked with this lie. Dem only believe the lie. Okay, imagine. I talk me and some person the other day. We talk about my trip to Buea. We talk about the audit. We talk about the reality. E say, "My brother, wetin you dey talk na true. I know say wetin you dey talk na true. Because if e be say true true na Dr. Sako be thief money for my trip to Buea, but e be come for audit, dem question yi. Sisiku Ayuk Tabe yi secretary, wey na yi be dey keep the money, wey dem call say Tabe Nyang Brado, na yi be dey keep money for my trip to Buea. E deny for come, make dem audit yi, make dem ask yi question. Why e be dey fear? Why e be dey fear? That mean say e get something for hide am." E say, "True true, na now I know say all that wey Eric Tataw dem dey talk and all the thing wey people dem dey talk na lie." E say, "But na just because say dem don dey talk am for long. Dem dey always talk am say na Dr. Sako, even though dem no get proof." I say, "But my brother, e don show you any proof?" E say, "No, dem never ever show we any proof. Dem dey just talk am." I say, "Well, if person dey talk something, e no show you proof, why you dey believe am?" And na the problem that for we Ambazonians dem. I start this show today, I talk say wetin? We know the truth. We dey see the truth, but we dey still choose for believe the lie. Why? Because wetin? We dey fear for talk the truth. Say when we talk the truth, people dem go hate we, dem go insult we, dem go curse we, dem go do we, you know, e be wrong. No fear for talk the truth because you dey fear say when you talk the truth, some people dem go curse you. Me, dem don curse me all kind curse. Eric Tataw go wake up the other day, dey curse me, dey talk all kind lie against me. E no go stop me for talk the truth. Because wetin? I dey look at the 8 million Ambazonian people dem wey I owe dem the duty for say make dem know the truth. I no dey look one riffraff wey e no even know himself, e dey just want for come curse me. So I want make Ambazonian people dem know the truth. I want make we see who dem don dey thief money for the revolution. Now, report don come for me say Eric Tataw don dey thief a lot of money for the revolution. And I wan play am make wuna hear, because wuna know as I do my thing. When I wan find out, I no dey go form story. I dey bring out reality and then make wuna hear am. The first of all, the Manyu chair. Wuna know say now so we don divide Ambazonia county by county. We get the Manyu County, and inside the Manyu County, we get the Manyu chair. I want make wuna hear wetin wey the Manyu chair e talk about wetin wey Eric Tataw dey do with their money. Wuna hear. Wuna good morning, good afternoon, and good evening. For the record, my name na Wole. Yes, my name na Wole. I wan come for thank all Manyu people dem across the world, all Ambazonia dem, and I wan come for come clarify the air. Today na December 17, 2019, and na Okay, I want wuna hold am. Na Manyu County. Firstly, I want wuna understand something. Manyu County na one of the counties, one of the 13 counties dem inside Ambazonia. A beautiful county, beautiful people. I love Manyu people dem. Yes, listen, people of justice, I love them. And I go bring a special show for tell wuna how Manyu people dem, dem don distance theirself away, and dem dey distance theirself away from Sisiku Ayuk Tabe and all these thief people dem wey dem say dem comot for Manyu, dem dey wan come derail we. Make wuna no think say na all Manyu people dem bad. No. Manyu people are wonderful people. We get good people dem for Manyu. One of them na this Willie. Na the chairman for Manyu County. Wuna hear wetin wey e dey talk. Now, this one no comot for my mop. If na me I be talk am, wuna go think say na Mr. Nanchop talk am. I don tell wuna say when I come for come disprove people, I dey bring the truth, the reality. I dey bring witnesses. I no dey just wake up come talk, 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 make noise. I dey bring the truth. Make my Ambazonian people dem, wuna hear. Wuna hear wetin wey Manyu chair dey talk am for yi mop. Wuna hear am. Tuesday. Yesterday, Monday, December the 16th, 2019, we get an activist from Manyu wey be go online, e do fundraising. I want for let wuna know say Manyu people dem and Ambazonia dem across the world, that fundraising wey dem be do am online by Manyu activists, that fundraising, e no dey come na for Manyu County. Me as county coordinator of Manyu County, I no be aware, I no get an idea, I no authorize am in any capacity, and dem no be use we payment option. Dem no be use we treasury department for collect those money. So we Manyu for Manyu County, we no get hand with that money wey be collected in any way, or we get control for the money. So I want for clarify the air. Make tomorrow or in future, make some man no go stand some side say e dey so on the 16th of December 2019, money be be raised online, fundraise be be online for get for Manyu County. We no be talk with anybody make e carry out the activity, and nobody no be contact we too for say e go carry activity for carry money for give am for we. So we dey thank wuna for the understanding. God bless we all. Na wuna servant Willie for Manyu County. If you get any question or anything, if you want donate for Manyu County, we get the Treasury Department. Our own Treasury Department number, yi number na 301 732 0777. Na our Cash App that, and our Treasury Department hotline that. If you get any question, call and ask. Thank you. God bless you all. Na wuna servant for Manyu County. My papa, my mami dem, my brothers and my sister dem, wuna don hear. Na Manyu County chair na yi dey talk. Wetin e talk? E say some Manyu activist, Eric Tataw, e don come for online, e dey do fundraiser in the name of Manyu. E say dem for Manyu and the people wey dem be in charge of the Manyu treasury and the county and the soldiers dem for Manyu and everything wey dey happen for Manyu County, dem no get an idea about that. Question number one, na who be give Eric Tataw that audacity for go for public, for go dey make fundraiser for Manyu County, wey e no even talk about the people? That mean say Ambazonians, any kind man fit just wake up come for social media talk say e wan raise money for Manyu people. Then e take the money, put am for yi pocket. Willie dey tell we say the money wey e raise am, dem never see am. I know na one time Eric Tataw don do am. Eric Tataw dey go talk say e dey raise money for Manyu County. E go take the money, people no go see wusai the money go, e go disappear. Oh, no wonder e dey come claim for we say e get money. That mean say that money dey go for yi pocket. Because if e be say e raise money for social media and e transfer the money for Manyu, as e talk say na for Manyu people dem. Excuse me, if some person talk say e wan raise money for you, you go expect say after that, make e transfer the money for you. And if e claim, I know say after this, Eric Tataw go go for come curse me. But if e claim say wetin I dey talk na lie, make e show we receipt for all the money dem wey e be raise am for Manyu. And then make e show we how e transfer the money for Manyu County, because na the Manyu chairman this dey talk say dem never ever see any money wey comot for Eric Tataw. My brothers and my sisters dem, na the very Eric Tataw dey come every day, come talk say wetin? Sako, Dr. Sako chop money, e thief money. Wuna see am, lie. But Dr. Sako no fear for go for wetin? For the audit. Dem ask yi question, e answer. E bring receipt for all money wey e receive. Yi Eric Tataw no fit bring we common receipt for the money wey Ambazonian people dem, dem raise am up, dem give yi. E no fit show we wetin wey e do with the money. E no fit show we wusai the money go. E lie we people say e be collect the money for we, go give am for Manyu. Now the people for Manyu dem say, no, you raise money for our name, we no be send you. We never see the money. Wusai the money go? Well, my brothers and my sisters dem, why some few pikin dem wey dem wan spoil Manyu people their name for the revolution? Why wuna wan spoil Manyu people their name? My beautiful people of Manyu, why wuna dey left am make dem spoil wuna name? But I thank God because say these beautiful people for Manyu, dem wise. Wuna see am, dem don dey come up, dem dey debunk this lies telling. Make we ask ourselves, person wey go come dey tell we say the other man na thief man, the other man na thief man, the other man na thief man, e no bring proof. But we get proof say e dey collect money, we no dey see wusai e dey go, e dey disappear, e lost. Na which man be thief man? E don come claim for we say e dey collect money for Manyu County. Na yi this Manyu chair dey tell we say dem no see the money. I know na dem be send yi. So Eric Tataw, wusai the money go? You dey curse people every day for social media say dem be thief people. Where is the money you collected for Manyu County? Where is the money? Show us the receipts for the monies you collected. Show us the receipts where you transfer the money to Manyu. You collected the money for the people of Manyu. Okay, show us how you transfer am. Ambazonians, am I not asking a legitimate question? Small time dem go come curse me, dem talk all kind foolish. I no dey fear that nonsense because I'm more than that. But I don tell wuna say for this revolution, I be the big brother. I go bring in justice, truth. We must talk the truth and we must call all these people to accountability. Dem no go dey use their words for manipulate we, deceive we. A lot of deception for this social media. A lot of lies telling for this social media. Eric Tataw and this Manyu cabal wey dem don form am, dem don dey destroy our revolution with a lot of lies telling. Lies telling. E dey want make we believe say Dr. Sako and the IG dey chop my trip to Buea. But na yi this dem dey prove am for here say na yi dey chop Manyu people their money. In fact, make I bring wuna another proof for the evil things dem and the thievery for some of these guys dem, mostly Eric Tataw. I wan deal with yi today. Wuna hear the next video. This other criminal in China who wears a cap like a herbalist. What they even call that his name? This guy who wears a herbalist cap, he behaves like a traditional doctor, and he lives in Asia. He came and said that why it was a diplomatic meeting, because the internet is cheap. Anybody will write anything that diplomatic meeting. Which diplomatic what? No, it was not a diplomatic meeting. It was a cultic meeting. God no punish devil. So we're going to end here. And that fact is clear that Ayaba disgraced us and he has no capacity to represent Ambazonia anywhere, anytime again. In fact, I use this platform based on the views and aspirations of all these people watching to declare Ayaba a persona non grata in Ambazonia. To declare Ayaba the number one thief of this revolution. To declare Ayaba the scumbag of Yes, Mr. Eric, I don come back for you. You say dem no contribute money for Dubai give you. You say you send the money na for Nigeria. You gree say dem contribute the money give you. Thank God say you gree say dem give you the money. But you send am for Nigeria. But sorry say the money no be sent, no be used na for Nigeria. I don come back for you, Eric. Amba Philippines give you money more than $5,000. Almost to how many? Almost $10,000, Eric. Dem say make you buy AK-47 dem. Eric, come show receipt for one AK-47 wey Amba Philippines be send am for you. Eric, I be don shidon quiet, I no wan talk. You dey dig people their last dem. I don dey dig your own dey come. You say you too know how to talk, Eric. I wan start with you because all the Manyu people dem wey dem be give you money, dem don come now through me. Dem dey through me now, make I start tell you. I be don dey shidon quiet say you be own pikin, make man lock yi mop. But I don see am say you no dey gree lock your mop because you sef you thief. You write me privately, you tell me say you don make money, you get more than 50 million, you no go ever die rich. Eric, come tell Ambazonia dem the 50 million. My own sef better, you talk say I carry drug, good and fine, I carry na my drug, I make my money. Eric, you take people their money, dem give you money, Amba Philippines give you money, Eric Tataw. I wan dey make you as you talk say some girl wey dey come call my name wey you no even know me. Eric, I know you. You no be ever know say I get brother dem for Dubai, no? That one I don tell you that one, your skin start shake. Dubai people give you money. Eric, bring the money. Ambazonia, wuna hear? Amba Philippines, wuna get Ambazonia dem sotey for Philippines. Wey dem dey for Philippines, wey na Manyu pikin dem wey dem dey for Philippines. Dem give money. Eric, call the people dem for Philippines, make dem come talk say dem no be ever give you money. Dem give you money for Philippines, say make you buy AK-47 dem. You no ever buy one. But you dey call people their name, say Willie na thief, Mr. Sako na thief, this and that. Manyu pikin dem dey respect Willie very big time. Make I tell you, because e be so transparent. The one wey dem be give you again, wey dem make offering for America. Eric, you dey too thief. Eric, you thief too much. We dey even feel say na La République give you money, no be La République, na people their money, because many people don dey speak up. Bring receipt for the money wey dem be give you for Dubai, wey you say you send am for Nigeria. I don screenshot the wetin wey you write am. I go give am for other activists dem. Make dem read wetin wey you talk say you be send the money na for Nigeria. Dem be ask you make you send the money for Nigeria. Why you get for send money for Nigeria? Wey e be na general wey dem get for send the money for Nigeria. Thief man like you wey you no dey gree make people dem rest. Na only thief man dey vex when dem thief yi. I still know that wey you no gree leave Mr. Sako yi name. Because say you yourself, you are a thief. And all the Bayangi people wey dem dey support you, you are a thief. I want make the whole Bayangi dem know say you be thief man, Eric. You be thief man. Your work na for when the man call your name, you come stand for Facebook, you begin call the person yi name. Bring money for Amba Philippines. Amba Philippines give you money for AK-47, Eric Tataw. Bring one receipt wey you be buy AK-47 for Philippines, make dem see am. Wey e dey show say na Amba Philippines give am. I hope say some people go know say Ambazonia dem dey for Philippines, wey dem be join their hard-earned money, dem give am for this same devil of Eric. Eric no ever give am. You say you clean. You clean for wuside? Bring your records. Bring your record, Eric Tataw. Bring your record. My trip to the list, dem don dey comot. People wey dem be give money dem, dem don dey comot, Eric. Come stand tell Ambazonia people dem place wey you keep that money. Thief man like you. Okay. My papa and my mami dem, wetin I fit talk am again? Wuna don hear am. Now, this person don raise strong allegations dem for here wey I want make all we take am, we reason am. Dem raise money for Dubai, dem give Eric, say make e buy AK, money disappear. Ambazonians dem for Philippines, dem raise money, dem give Eric Tataw, money disappear. Dem say for Chicago, dem raise money, dem give Eric Tataw, money disappear. Manyu chair don come tell we say Eric Tataw don go online, don go collect money in the name of Manyu for Ambazonians dem. Money disappear. So wusai all the money dey go? Ambazonians dem, make Eric Tataw come show we receipt for all the money, how e receive the money and how e give the money dem for the people. The woman ask say, look am, I no want, you go see now for Facebook, some people dem dey curse, dem dey insult. Make we be Ambazonia, make we learn for use our brains and ask the right question. If Eric Tataw collect money for we say e wan go buy AKs, okay, make e show we the AKs, make e show we the receipt. Now people dey ask a legitimate question. If e collect money for we say na for Manyu people, make e show we how e transfer the money for Manyu, because the Manyu people dem dey deny say dem never see money. Eric Tataw say e collect the money for dem. So wusai the money don go? E don disappear. Now people dem, I know say some people dem, dem dull for that way wey dem no go want, when you want talk, because say dem like Eric, and Eric na their person, and dem like when e dey come curse people dem, curse people dem, dey talk foolish. Dem like that kind of thing. No, some people dem dey wey dem rotten. Dem rotten for that level wey dem like for relate with rotten people. Thief people dem like for relate with thief people. Wuna understand? So when Eric Tataw come for social media, dey insult people, dey talk foolish, dey insult, dey talk rotten talk dem, dem go cheer yi up, dem glad for yi. Because maybe na their tribesman. Wuna no forget say Eric Tataw dey try for do wetin? Push Sisiku Ayuk Tabe ahead, for pull down Dr. Sako, so that wetin? Dem go pull we down, dem go make this secret arrangement with La République, then dem go give we special status. Then tomorrow, dem go dey call we say special status, dem go dey call we say Anglofool, Anglofool. Na so dem don dey call we all these years. Na this very Harriet Tata dey make am make we believe. E dey tell people dem live for social media say Dr. Sako thief Mai Chief Tubuya money just because e wan discredit Dr. Sako. E wan dirty the name for Dr. Sako and the interim government. Now, wuna ask am say na who be dey keep that money for Mai Chief Tubuya? Na Tabe Nyang. Why Tabe Nyang never come give we account for how the money waka? If Tabe Nyang, wuna no forget say Tabe Nyang na Eric Tataw yi countryman. And na Sisiku Ayuk yi countryman. Wey dem don go form their own group wey dem dey call am say Kondengui Cabal, Kondengui group. We don hear their chairman for that Kondengui group. E don come tell we for here say wetin? Say Ambazonians dem get their dey and dem get their own groups dem. E indirectly make am make we understand say Ambazonians dem dey and then dem for this Kondengui group dem dey. You know, na two different groups dem according to yi. Dem distance themselves away from Ambazonians and from our cry for independence because dem get a secret agenda. Na dem, dem wan go follow this La République special conference wey dem wan make am now. We hear, comot na for their mop. Country people, wuna hear am, I play the audio, wuna see am, na Nick Santos. E talk am here. E talk am, wuna know say I be Sisiku man. E talk am, no be me I form am. I play the video for here, wuna don see am. For now, wuna just dey join late, I want make wuna go play this video again after this because I don already show a lot of videos dem and audios dem before we wan come for here. So for those wey dey just join we now for Facebook, I want make wuna click on the share button. Click on the share button because we want to disprove these people dem for this revolution. If we no disprove dem, dem go manipulate we, spoil our revolution. My brothers and sisters dem, my papa and mama dem. Wusai the money for Dubai wey dem give Eric? Wusai the money for Philippines? Wusai the money for Chicago? Wusai the money for Willie? And wuna no know, the one na only the few ones wey dem don dey come up. What about the ones wey dem never dey come up? So how many people dem dey deceive we for do our revolution? We see Congo Success. Na so e be dey deceive Ambazonians dem. We dey give money. E say e wan buy AK for Ground One. E wan buy AK. Small time, as we stop say we dey give money, we no dey see AK. Wusai money dey go? E start curse we. E dey curse we Ambazonians dem. So we be foolish people, we be dull people. Before we wan know, e don go join La République. E don start take our fighters dem. E dey go give am for La République. Na who be Nkongo Failure wey e dey call yi self say Nkongo Success? Na part of that Kondengui cabal. Na that person wey e be push am make dem put Ayok Tabe for power. Because e be dey think say when dem put Ayok Tabe for power, Ayok Tabe come be president for Ambazonia, we don get our country, dem go put yi big big minister, dem go put yi big big this, big big this. That time dem go dey thief money from government. But I thank God for this revolution. Say God no allow am say we just go enter Buea for the first year, because we for come be led by these gangs of thieves, gangs of thieves wey dem dey wan promote tribalism, dem dey wan promote their cabal for deceive the Ambazonian people, use am make their money. We dey see am. Now wey dem don see am say Dr. Sako don come in, e don kick dem out because e see am say dem be dey chop from the revolution, dem be dey deceive the Ambazonian people. Dr. Sako kick dem out, dem take that vex. Dem go now go meet their brother wey be still dey work for the interim government. Dem go deceive yi, dem chop, deceive yi, chop money for Mai Chief Tubuya. Dem come hang am now for Dr. Sako head. I don hear plenty of these people, I don talk with dem. Dem tell me say, yes, we know say no na Dr. Sako chop Mai Chief Tubuya money. We know say na Tabe Nyang do am, yi na Sisiku, with this Manyu cabal with Eric Tataw dem. Na why that wey dem dey come sing am every day, so that make we believe say na Dr. Sako. But na Dr. Sako be dey the leader, na yi be dey the president. E be know say Tabe Nyang na thief man, why e be left Tabe Nyang for dey? No! We no be know say Tabe Nyang na thief man until Tabe Nyang be thief our money for Mai Chief Tubuya. E deny for come give we accountability. Ambazonians dem, make wuna reason. If person na wuna get for meeting house, person na wuna financial secretary, wuna dey gather money for meeting house, wuna dey give. Wuna trust yi. Wuna know say the person na good person, wuna no know. By the way, no na Dr. Sako be make Tabe Nyang financial secretary, na Ayok Tabe. Why Ayok Tabe be make yi? Because say na yi countryman and because say na yi complice for thief. E be know say na person that wey yi na yi dey fit mago mago the money, the person go cover yi. Yes, but Dr. Sako no be know. Wuna no forget say Dr. Sako be dey na wetin? Acting president for under Sisiku shoe. E no be fit just come in, come kick all man. We be get a cabinet wey e come meet up am. E no be fit come in, e just kick all man. But as time be dey go, e be dey see am say people like Nick Santos, wey we don see now dey come talk, wey we know say na drunken man, wey e dey work with La République. Time wey Dr. Sako see am say the man dey so, e dey do bad, Dr. Sako kick yi out. E start kick people dem out. People like Milton Takang, wey dem be di go thief money for Ambazonians dem. People dem Milan, wey dem be di thief money for Ambazonians dem. We be di pay money for SCBC. We di believe say na Ambazonian TV station wey be dey na their private money. E di go for their pocket. Ambazonians dem di pay for television station wey na dem wey dem be Ambazonian dem get am. Imagine, then dem di put their money for their pocket. So wetin be dey their own support for the revolution? No, dem be di use the revolution for make their money. So when Dr. Sako be see all these things, e kick dem out. We come open now this ABCT, I mean ABC TV. Wey wuna di watch we now for ABC TV. We come open am, we say this one go be na Ambazonian their television. No man no go earn money. Me, I di be for ABC TV. I no di earn $1. I no di earn nothing. All work wey I di do am na free. And I di do am for my heart. And I di do am because na my own way for fight for the revolution. Na my own way for contribute. Because wuna wey wuna dey for ground zero, wuna di carry AK, wuna di carry gun. Yes, I no dey there for carry gun, but I fit make this thing. I come for TV, I come give wuna information, we inform the world, we fight diplomatically so that we all will win. Na so we get for fight. I be talk the other day for my program, say wetin? You must ask yourself this question: what can I do in this revolution? No fold your arms, shidon for back. If you no fit give money, you fit pray, pray. If you fit give money, give money. If you fit carry na gun, carry gun. If you be na journalist, be journalist. Anything you wan do am for this revolution, look your own thing wey you fit do am. Do am for promote our cause. Yes, my country people dem. I wan make we understand say wetin? If this kind of truth dem we no talk am, because we dey fear for call name. Some people dey say, you come dey call Ayok Tabe name. Ayok Tabe dey for prison. Well, you no go sorry. How we go sorry man wey dey for prison, wey no dey sorry himself? E no dey sorry how dem dey kill our people. E no dey sorry how our people dem dey die, our mami dem dey die, dem dey born pikin dem for gabu. E dey think na say wetin? Make we go for special status so that La République dem go do some man make dem release yi. No. A true freedom fighter go fight for yi people, even if e cost yi life. Yes. See our brother dem for ground zero, dem dey fight. Even though dem dey die, dem dey still fight. Na true freedom fighters dem that. I be wan get that particular topic make e be clear, make e be understood, so that people dem no go come dey deceive we, just dey talk, make we believe things dem wey e no correct for dey deceive we. Now, the next topic wey I wan talk today again, wey na topic number 3 for the revolution, my country people dem. The next topic, na the topic wey I look am say e be very important, wey I beg, I know if e be say any man don miss anything for this show today, wuna no miss this part. Yes. Wuna wey wuna dey watch me for Facebook, I beg wuna click on the share button, because now I dey come for the heart for this my presentation for today. I dey come for the key part for this my presentation today. Wuna wey wuna dey join me for social media, for Facebook, I beg, I beg, wuna click on the share button. Wuna click on the share button, I beg. Because now, if you dey follow me for Facebook wey you never share, I beg you in the name of God, share now, because this particular thing I wan talk am now, e be so important for all we Africans dem get for hear am, Ambazonians dem get for hear am, people dem get for hear am. Yes, I wan expose something. Number 2 topic na so wetin? I talk say exposing France and La République's plan against Ambazonians with COVID-19. Now, my country people dem, now excuse me, make I change my eyeglass because e don bad. Now so, I wan release wuna something dem wey wuna go shock. I beg wuna click on the share button because this particular one must go far. This particular topic must go far. Everybody must hear am. La République and France, their plan wey dem dey do am inside La République. Now, country people, I wan play wuna a series of videos. Make wuna follow am carefully. And make wuna see, because when I start talk my thing dem, I wan tell wuna say when I wan talk my thing dem, I no dey talk na bab, bab, bab. I dey bring in facts. I dey bring in, well, no, I do fact finding. Then I bring in my report. Now, make I show wuna something, country people. Wuna see this video I wan play am, make wuna see wetin dey happen for the video. And then I go interpret am. Now, for some of wuna wey wuna know French, wuna listen fine because I go need wuna French interpretation skills now. Wuna listen. Est-ce qu'on ne devrait pas faire cette étude en Afrique, où il n'y a pas de masque, pas de traitement, pas de réanimation, un peu comme c'est fait d'ailleurs pour certaines études dans le sida, où chez les prostituées, on essaye des choses parce qu'on sait qu'elles sont hautement exposées et elles ne se protègent pas. Qu'est-ce que vous en pensez ? Alors vous avez raison, et d'ailleurs on est en train de réfléchir en parallèle à une étude en Afrique justement pour faire ce même type d'approche avec le BCG, un placebo. Je pense qu'il y a un appel d'offres qui est sorti, il va sortir, et je pense qu'on va en effet sérieusement réfléchir à ça aussi. Ça n'empêchera qu'en parallèle, on puisse réfléchir à une étude aussi en Europe et en Australie. Merci. Ok. My people for Ambazonia, this video wey I play am na for French. I know say we don ban French inside Ambazonia. But at least, I get some of wuna wey wuna still be very good for speak that French language. I wan confess for wuna say wetin? For all my papers dem wey I register am for ordinary levels for Ambazonia, that time wey be dey still write GCE. By the way, I write my own GCE na for Form 4. And I pass. I write am once for Form 4, I pass. The only subject wey I no pass na French. The language never ever like me. I never ever like me the language. So, I be watch the video, I take dictionary, I call some of my friend dem wey dem know big grammar for French, wey dem dey talk better French, make dem translate am. Now, I go play the video again, but before I play am, I wan explain for wuna wetin dey happen for here. For some of wuna wey wuna be dey dodge French classes like me, eh? Make I explain for wuna wetin dey happen for here. Now, this video na an interview wey dey take place for some television station for Paris. Yes, this television station for France, Paris, wey dem dey call am say Channel LCI. Television Channel LCI. Na the television station e name that. Now, dem dey do an interview. Now, for this interview, wuna see two doctors dem. Na two French doctor dem that. White man doctor dem. Their names dem na wetin? One of the doctor, e name na Jean-Paul Mira. Jean-Paul Mira. The other doctor, e name na Camille Locht. Camille Locht. Okay. Why dem dey do this interview? Wuna hear wetin people dey talk. Make I translate am. Dem dey suggest say make dem go, you know say because of this coronavirus, this COVID-19 wey dey now for the whole world, we don see am say this sickness dey make the whole world dey fear. Even we for Germany, we dey down. We for America, we dey down. The whole world dey fear. Italy, people dem dey die. Now we don see a situation wey some two France doctor dem, dem don come shidon. Dem dey for television, dem dey give the interview. Hear wetin wey dem dey suggest. Dem dey suggest say make dem go, because dem don, I mean, doctors around the world, dem don dey try for work for vaccines, dem don dey try for work for medicine, for counteract this virus. But dem never succeed, dem never succeed. Now, wuna know one thing about medicine, whenever dem develop a new medicine, dem must test am. Dem must test am for be sure say the medicine dey work. But na because dem never be sure say the medicine dey work, dem no fit release am make dem start give people. Dem must test am with some human beings dem, with some people dem. Most of the times, dem dey test am with apes, animals, rats, with some other animals dem wey dem get a similar immune system like we humans, most especially apes and a monkey. Dem go test am because monkey get a similar immune system like we human, a similar. When dem test am, when e work, the next level of test na humans dem. Sometimes dem, dem go take women dem wey dem go give up. Dem say, "Okay, why make dem use we for test am?" But because of the urgency right now, and dem dey fight for get a quick medicine for this coronavirus, because a lot of panic dey. Wuna see the evilness of France, the wickedness of France. Dem don develop some vaccine wey e never be sure say e fit work. Wey e show say this vaccine fit get a lot of negative effect. E fit get a lot of repercussions. E fit get a lot of side effects. E fit even lead to the death of many people. By the way, we dey hear rumors say this coronavirus na man-made virus. Na man-made virus. Wuna see am? Wuna no forget say na so dem be kam try some medicine that time for Lemnos. E kam kill our people for Lemnos. And I go kam tell wuna the plan wey La République and France dem dey do against our people. I go explain am because after wuna don see the video, make I interpret the video. I go play am again one more time for people wey dem understand French, make dem see am. Now, we dey see two journalists dem, I mean doctors dem, wey dem dey interview dem. Dem wan talk say make dem go test this vaccine wey dem dey make am now, even though dem no sure say the vaccine dey work fine, because the vaccine fit get a lot of side effects dem. E fit kill people. Say make dem better go test am na for Africa. And hear yi reason. E say because the people for Africa, dem no get mask, dem no get treatment, and dem no get intensive care. Na thing that e dey talk am for that video. I go play am again, make wuna hear am. Na thing that e dey talk am for here. E say because the people of Africa, dem no get mask, dem no get treatment, and dem no get intensive care. E propose say the idea for testing for this vaccine, e dey propose am for the other doctor. Now, make we understand who be the doctors. The first doctor wey we dey hear e dey talk for dey, wey yi name na Jean-Paul Mira. na head for some hospital, for some department for some hospital for Paris. The other one wey dem dey call yi say Camille Loge, na a research director for French National Institute. Wuna fit write am down. If e be say I dey lie, wuna fit go Google am. I don tell wuna say I dey give wuna na facts. I dey make sure say I follow up for wetin I wan come tell wuna. Dem call yi say Camille Loge. Camille, C-A-M-I-L-L-E, Locht, L-O-C-H-T. E be na wetin? Na director for French National Institute of Health and Medical Research. Dem dey call am say INSERM for Paris. Wuna see, na the big doctor dem this for Paris, for France. Dem dey suggest say this vaccine wey dem don make am, make dem go test am for Africa. E dey talk am openly, make dem go test am for Africans dem. Dem no care about dem. Now, yesterday I be come tell wuna say La République don announce am for radio for Bamenda, Radio Bamenda, say wetin? Dem wan come throway some vaccine for people dem for Bamenda and for the villages dem around Bamenda against coronavirus. Make I show wuna something. If e be say French people no be witch people, white man no be witch man, dem go develop coronavirus vaccine. Make I show wuna statistics for this coronavirus. Make I put some statistics for screen. Make wuna see the statistics. Wuna see the statistics. For inside Italy, we get 11,591 people wey dem don die. For China, we get 3,314 plus. E dey increase because the one dem na statistics dem maybe for yesterday, but the number don surely change today, e don surely increase. For Spain, we get 7,716. For USA, we get 2,088. For Africa, we get na only 23 people wey dem don die. Only 23. Now, if wuna look am, wuna go understand say Europe, Asia, America na the most infected areas. As a matter of fact, right now inside France, people dem dey fear. A lot of French people dem be infected by this virus. So, if these French doctors dem dey claim say dem get a vaccine, why dem no go use this vaccine for their own people dem? Why the white man dem, dem no go use this vaccine for their own Europeans dem, for their own people dem for Europe? Look as dem dey die. Dem wan go na for Africa. We get na only 23 die people dem for Africa as of now, counting. People dem for Africa, dem no get the virus plenty. Why dem wan go na for Africa? If e be say dem get a vaccine wey be good, why dem wan go na for Africa? We thank God for media because say dem dey interview this doctor dem. This doctor dem talk say no, make dem go do am na for Africa because African people dem, their life no matter. I dey just paraphrase now. I'm paraphrasing. Now dem wan do this thing na because of wetin? I don find out today. As I be dey find out, na me I sabi do my finding, sabi do fact finding. I discover am say this French government don go as far as for look for desperate governments dem, like La République. La République na one of those countries wey dem be so desperate at the moment. One, because dem be bankrupt. This Ambazonian War of Independence, e don bankrupt La République. E don drain La République. So La République now be willing for get money. Dem dey look every means for get money. Dem dey look every means for get money. So France don do wetin? France dey take advantage of that. Dem don go meet up La République government. Dem tell dem say, "Listen, we go give wuna small money. We get this vaccine. We wan come test am." Wuna hear as that doctor dem dey talk am, I go play am again. "We wan test the vaccine. Wuna give we place we fit go test am." Now dem come talk say, "Oh, we get Ambazonia people dem. By the way, we no like dem. Na dogs dem, na rats dem. We dey send our army dem make dem go kill dem." So na wetin dem dey do? Dem don come announce am say dem wan come, dem get some vaccine, dem wan come spray that vaccine. No, La République no dey do this thing na because say dem like we. Dem dey do am because dem don go get money for France people, for white man dem. Dem wan come test this vaccine for we, we African people. Because if dem come throway this thing, if e no work fine, e go kill na we. Now, even for inside that country, wuna look am say for La République, go for La République, plenty sick people dem dey na for La République. Why dem no go throway the vaccine for Douala? Why dem no go throway am for Yaoundé? Dem wan come throway am na inside Ambazonia. Wuna see am? So La République and France, like, France dey give La République money, say we get vaccine, we wan come test am. You go take money, give we place we go test am. La République say yes, of course, we get our guinea pig dem, na Ambazonia dem. Wuna come go do am. Na why dem be announce am 2 days ago for radio for Bamenda. Say wetin? Dem get a vaccine wey dem wan come test am No, dem say dem wan come vaccinate the people, dem wan come throw am for air with plane. Wuna be see am military plane dem be come land for Bamenda, all that thing dem. Na France dey do all that thing dem. Yes, wuna hear as the journalist don talk am. In fact, people wey dem dey hear French, make I play am again, make wuna hear. Make wuna take wuna ear, wuna hear am fine. How the journalist dem dey talk am? Dem dey talk am for France. Est-ce qu'on ne devrait pas faire cette étude en Afrique où il n'y a pas de masque, pas de traitement, pas de réanimation, un peu comme c'est fait d'ailleurs pour certaines études en sida, où chez les prostituées, on essaye des choses parce qu'on sait qu'elles sont hautement exposées et elles ne se protègent pas. Qu'est-ce que vous en pensez ? Alors vous avez raison, et d'ailleurs on est en train de réfléchir en parallèle à une étude en Afrique justement pour faire ce même type d'approche avec le BCG, un placebo. Je pense qu'il y a un appel d'offres qui est sorti, il va sortir, et je pense qu'on va en effet sérieusement réfléchir à ça aussi. Ça n'empêche pas qu'en parallèle on puisse réfléchir à une étude aussi en Europe et en Australie. Bien sûr. Okay, wuna don hear. These two doctor dem, make I put their face for screen, make wuna see am, na dem this. Na the two doctor dem this, dem no get shame. I want make wuna see how people dem dey suffer for France. Wuna see how white man dem dey suffer, wuna see patients dem, na dem this. If dem get a vaccine, why dem no go use their vaccine for their own people? Wuna see dem, na dem this. Make I put that two criminals dem. Make wuna see dem again. That two criminals dem. Na the two doctor dem this. Jean-Paul Mira, na yi that. Na the two dem this. Wey dem dey claim say make dem go do a test for the vaccine na for Ambazonia. Yes. Dem dey claim say make dem go do a test for the vaccine na for Ambazonia. So God don punish dem. Say the doctor dem, dem talk say, yes, dem don dey work on it and dem don dey communicate with some African governments dem. Na true dem talk. Dem don dey communicate with some African governments dem for see how dem go go test this their vaccine wey dem get am for Africa. And then Ambazonians dem, e no be a surprise say few days after, La Repubblica announce am say wetin, dem get a vaccine wey dem wan come spray am for Bamenda. Wuna see am, wuna see that connection? La République don always be a slave for France. France go make medicine. Dem look am say dem dey fear for test am for their people, because if e be say the vaccine na good vaccine, wuna look their people dem, look as dem sleep, dem die. Look as dem sleep. See am. Why dem no go test am for these sick people? Dem wan go test am for people wey dem well, wey dem no get virus. Why dem wan go test am na for Ambazonian people? This one dey show we say wetin? La République dey work with France for use our people dem like guinea pig, like their test. You know, in those days, for wuna wey wuna do science, you know, in those days, we dey do science. If wuna do S1 or S2, person wey do S1 or S2, right? In those days, we be dey for school, we be dey do operation. When we go for laboratory, we dey always catch frogs or guinea pigs dem. We dey go operate am. Some of wuna wey wuna be do those things dem, we dey operate am, we dey do test. We go operate the guinea pig, look am, do this, do this, identify some parts dem. Operate the frogs, all those things dem. That dem we dey call dem say na test animals we dey use am. Na so the people dem see we, test animals. La République, dem no dey shame for go down to that level for say dem go take money for France, for say make France dem come test their antivirus for we wey we no get coronavirus. My papa and my mami dem for Ambazonia, this one get for be na emergency warning. We don tell say this thing for this coronavirus, e be serious. Wuna get for protect wuna self. Wuna get for be inside house. Wuna get for make sure say we don tell say make we lock down. Our president, His Excellency Dr. Sako, e don tell say make dem lock down the boundaries dem for Ambazonia, the borders for Ambazonia. Make we no allow any of such people make dem come in into Ambazonia, because when dem dey come in, wuna go see dem go come for come do this nonsense, and then dem start harm our people. Before wuna see, something like lenyos don happen for our people. Some new sickness don come for our people. Now, another thing I wan ask wuna say wetin? Why na Africa be the people their own grave wey dem dey always go for go test these things? This thing don create a lot of noise for social media. Didier Drogba, e don write. Even Eto'o Fils, I see here, e skin shake. E too don go write. Plenty of dem, dem dey write. Now for France, problem don be. I get a lot of audios dem wey I know because of time, I no fit play am all. Problem don be. Dem say dem no fit allow this kind of nonsense make e take place for Africa. As a matter of fact, make I play some video for wuna shortly. Make wuna see how dem dey for meeting, a meeting of doctors dem. Wuna hear as dem dey argue. Some dem dey tell say no, dem no fit allow dem make dem go do this kind thing dem for the people dem for Africa. Some doctor dem say, ah, why? That people dem for Africa, dem no care. We be go test HIV with dem. Wuna hear, dem say dem be go test HIV with dem. Wuna get for be careful with all these people wey dem dey tell say dem wan come give wuna vaccine. Papa, mami dem, if the interim government of Ambazonia and the Health and Social Service Department of Ambazonia never give wuna information through Secretary Chris and through wuna county heads dem about any vaccine, wuna no allow any person make e come say e wan come vaccinate wuna pikin dem. No. Because we don dey see am say all this thing wey the white man dem don dey do am now, dem dey come chook pikin dem vaccine dem. Na test wey some one dem dey even give wa pikin dem sickness. Some one dem go make wa pikin dem no go fit born. You see am, make I play a video wey wuna hear how dem dey argue. The one na doctor dem for France, for Paris. Dem dey argue among themselves. Some doctor dem talk say, no, we no fit do that kind of thing. Some dem talk say, we must do am, we must do am. We don dey do am in the past. Why we go stop for do am now? Wuna hear am, wuna take wuna ear, wuna chop Christmas. Mathieu, on n'est pas en train de dire, Jean-Michel, on n'est pas en train de dire testons quelque chose. Le seul risque qu'il y a, c'est ou ça marche, ou ça marche pas. Mais pourquoi vous voulez tester sur l'Afrique ? Bah oui. Je suis d'accord pour qu'on le teste chez nous. Je suis d'accord. Je veux bien le tester moi-même. Mais bien sûr, je suis d'accord pour le test chez nous. Moi, je trouve que c'est très très lent la recherche. On prend des tests interminables. Il y a une urgence. Testons les tests. Mais pourquoi ils vont le tester en Afrique ? Non, ça donne vraiment l'impression qu'il y aurait des peuples qui méritent moins de protection que d'autres. Qui dit test dit risque. Il y a toujours des risques dans un test, notamment des vaccins. C'est pas anodin. Et ça veut dire qu'on soumet à des risques une population parce que, soi-disant, elle a moins de moyens pour se protéger. Et moi, je trouve ça totalement immonde qu'on teste les choses, oui, mais pas parce qu'on estime éventuellement qu'une population mérite moins d'attention qu'une autre. Il n'y a pas de risque, il n'y a pas de risque, c'est juste le risque d'être... Qu'est-ce que t'en sais ? Va te faire foutre, toi. Qu'est-ce que t'en sais, toi ? Dans tout test de vaccin, il y a des risques. Bien sûr. Jérôme Marty, il y a des risques. Eh oui, il y a toujours des risques, bien évidemment. Bien sûr. Mais là, dans le raisonnement, c'est quand même testons chez eux, et si les résultats sont positifs, on les prendra chez nous. C'est ça. Donc si on teste à l'extérieur, on teste les risques à l'extérieur, et puis on prend le bénéfice chez nous. Donc ne faisons rien. Ne faisons rien. Non, mais ne faisons rien. Toi, tu la fermes. Non, mais les mecs, on peut pas... Raciste, va. On va avec l'autorisation, on peut pas prendre des gens pour des cobayes, je suis désolé. Bah oui. Donnons-leur leur avis déjà. Bah oui, bah voilà, c'est ça. Oui. Ah, franchement, c'est pas... Non, mais je suis désolé, les gars, non, mais arrêtez, on peut pas dire ça. Regardez sur Twitter, je vous dis, il y a plein de gens qui disent : je comprends bien, l'Afrique, c'est continent cobaye, vous êtes des gros bouffons LCI, ce qui m'énerve plus que tout, c'est son sourire narquois, nanana. Bon, voilà, c'est tenir ce genre de propos est monstrueux. Oui, oui, c'est peut-être monstrueux, mais moi, je me suis un tout petit peu documenté aujourd'hui. J'ai été regarder sur un site qui s'appelle Jeune Afrique, c'est un site web africain. Et il y a 24 pays africains qui sont déjà déclarés volontaires pour faire des tests. 24 pays en Afrique qui sont volontaires. C'est pas nous qui avons choisi, c'est nos dirigeants qui ont choisi pour nous. Non, mais ils acceptent pourquoi ? Parce qu'ils sont au pied du mur. On n'a pas d'aide à leur proposer. Si on leur proposait une aide financière, un soutien, à ce moment-là, ils refuseraient. L'épicentre de désormais l'épidémie, elle est européenne. Nous sommes le vecteur de la maladie. Au lieu de tester chez nous, on va se dire, ah bah tiens, on va tester chez les Africains, puisque demain, vous savez comment ça va se passer en Afrique. Vous pensez que vous allez avoir les mêmes protocoles ici ? Vous pensez qu'on va expliquer aux gens les tenants, les aboutissants de toutes ces études ? On va leur dire, franchement, il y a un vaccin miracle, très certainement que ça va te sauver. Les gens vont dire, oui, très bien, j'ai peur, le coronavirus va me tuer. Peut-être qu'ils seront même pas malades, qu'on va leur mettre le BCG. Si ça va les aider, tant mieux, mais on n'en sait strictement rien. Donc c'est vraiment dégueulasse de tester ça en Afrique alors que nous sommes le vecteur de la maladie. Et ce qu'il oublie de dire, c'est que ce test sur le BCG, il va être aussi réalisé en Europe. En Europe. Make I stop am for there. What a shame. Wuna see how dem dey argue. So one of them, well, for wuna wey wuna be good in French, I no be good in French. Wuna understand am. For comment section, wuna fit dey write wetin wuna understand. People wey dem dey watch for Facebook. But wuna see am for there. How dem dey argue, dem dey fight, dem dey talk. So one thing say, 24 African countries dem, dem don accept say make dem come do some the test for dem. Make I ask wuna a question. Wuna wey wuna dey for Africa, which time wuna be don go sign some paper, wuna accept say make white man come do test sickness for wuna? Na their president dem, wuna see thief. You see wicked governments dem. Oh, Ambazonia. You see, I cry for Ambazonia. When I see the kind of thing dey happen for we, for our leadership, wey I dey see some people dem, dem wan maintain that dictatorship. Wey we dey run away from La République because of dictatorship. We dey come for make wa own country, we dey still see that trait of dictatorship wan come inside Ambazonia. Wuna hear, some one dey confirm say 24 countries for Africa. That 24 countries dem dey talk about that their colonial slaves dem. That French-speaking countries of Africa. Na country dem wey dem know say dem don subject the people dem under dem. Just dem go tell dem say, okay, we go give wuna some money, you know, we go give wuna small cash. So wuna just allow make we come. So the president dem, because na thief people, dem go happy, dem take the small money, dem share among their ministers dem, dem dey fine. If sickness dey, dem fly go for white man country for hospital. For their country, dem no get better hospital. Na dem dey go sign that kind of contract. Say make dem come test medicine dem with their people. Dem no even get love for their people. Dem no get respect for the lives of their people. Na that kind of shit-hole country like La République du Cameroun, wey president and ministers dem, dem go sign decree with the kind of shit-hole white man dem, dirty white man dem, wey dem no get respect for human life. Wuna hear that woman sef dey talk about say, why wuna no test am for wuna sef? Why wuna no dey test am for wuna sef? Wuna dey go test am for African people. Wuna deceive their president wey dem no get the people at heart. Take money give dem, then wuna go test am for the people. So that if e wan kill, e kill the people. My brothers and my sisters dem, my papa and my mami dem, I wan tell wuna something. We Ambazonians, we get for be so brutal. See, na time this for we, for all Ambazonians dem. If you never dey support this struggle, if you never dey contribute money for this struggle, start do am now. Because we get for make sure say we dey buy bombs dem, we dey buy correct popcorns dem and groundnuts dem, so that if this kind of people dem come for come do this nonsense for kill our people, we wipe dem all. Time no dey again for we for dey allow white man for dey use we like graveyard, for dey use we like guinea pig, for dey use we like their field of experiment. If wuna see any white man wey dey come say e wan come do anything, wuna shoot am. Na me I talk. Wuna kill am. They will not leave their countries and then take medicines dem, dem come for come infiltrate and kill our people. Because dem look say our life dem no matter. Listen, wuna hear as dem dey debate am, eh? Dem think say we be animals or be wetin? What do they take us for? Are we animals that they will take their vaccines and their medicines, they will just go and deceive our corrupt leaders and presidents and so-called, as they call them, give them money, then take these medicines to come and infiltrate the people and kill the people? We are not your slaves. We are not your test grounds. Listen to me. I want make e be very clear and make this go on record. Me, Mr. Nanchop, I talk am say for the past, dem don dey do this nonsense. Na so dem come do am for Leng Nyos. Sotey today, dem turn turn that story for Leng Nyos. Turn that story, but we know the truth. We no go allow this nonsense inside Ambazonia. My brothers and my sisters dem, we get for support our people. Buy popcorn dem for our brothers dem. Give dem correct machine, give dem correct apparels dem, correct thing wey dem need am, because if dem no get this kind of nonsense, people dem come with their motor dem, dem easily enter. But if dem get their weapons dem and wetin wey dem need am, listen, when this kind of nonsense people, even the public go give, if dem go take money for La République, dem say dem wan come. Once dem see that their plane dem, wuna put am down. Put it down. Put it down. Na me I talk am. Put it down. They will not come and kill our people, spray chemicals on our people, use chemical weapons on our people in the name of vaccine. We will not allow that nonsense. We will not allow the people of the former British Southern Cameroons, Ambazonians, to be used as test fields for these fake vaccines, so-called COVID-19 vaccine. Let them go and use it in their countries. If they have the vaccines, they should use it in their countries. They should not come and use it on our people. We say no to it. We detest it. We say no to it. We don't accept their rules. Now, we heard the doctor saying some of the governments. One thing they need to understand is these so-called governments, they don't represent the people. La République government is not speaking for Ambazonia. And if they are talking about the government, they are surely not talking about the interim government of the Ambazonian people led by His Excellency Dr. Samuel Sako Ikome. They are not talking about this government. So our interim government under His Excellency Dr. Samuel Sako Ikome don talk say wetin, make wuna be for house, make wuna protect wuna self, and we dey give, the one na me I dey give am, a special order for all my brothers dem. If wuna see any helicopter, any plane, e wan fly over wuna territory, say dem wan spray anything, wuna put am down. Yes, and I dey call all of we for diaspora, even the one dem wey dey for ground zero, wuna support our boys dem, make dem get wetin wey dem need am for stop this nonsense. My brothers and sisters, for years, the colonial masters, dem don dey use we for do any kind of thing. Dem dey just come, dem come test AIDS with we. Dem dey say, e thing dey pass me. Wuna go see opapa white man go come for Africa, Come pick some small, fine, sweet African girl, take am go. Wuna no even check yi whether the man get AIDS. Wuna carry wuna pikin dem give am for yi. All the young boy dem wey wuna dey marry old mami white man dem, I no wan see that nonsense again. I be very serious. And all the papa and mami dem wey wuna dey give wuna pikin dem for old papa white man dem, I tell wuna say I no wan see that nonsense. I be very serious. I be very serious. White man dem no go dey use we extort our people dem. I don talk. If you be young boy, you wan marry white man girl, choose some small, fine, beautiful white man girl. Na virgin, choose na yi. I no dey for the nonsense. I no dey for the nonsense. We no dey sell our birthright for white man. Dem say white man na wetin? White man na nothing. Wuna understand? Na the thing make we don sell our birthright for dem. Dem dey just look we like slaves. Dem dey look we, dem just look we like animals, and dem fit just come do all kind of nonsense dem. This nonsense has to stop. This is the 21st century. This nonsense has to stop. They will not come and kill our people as though their lives don't matter. I wan get this point very straight, because what I'm saying, I'm not just framing up some stories. I'm backing up my facts from what their journalists and their doctors are saying. You can hear them saying they want to go and test their vaccines in Africa. They want to go and test this. They say that the African governments have accepted. No. No. By the way, the governments in Africa, they don't even represent the people. They don't care about the people. They don't have any relationship with the people. They are dictators. They will collect their money from the foreign allies, from their colonial masters. Then they will do anything they want to do. They will sign any decree. Of course, they don't care about the people. So who suffers is the people. The people are the ones who will suffer the effects of all these things. So that's why we, the people, we have to rise up. That's why we, the Ambazonian people, we said enough is enough. Because for so long, La République du Cameroun, because of the union we had with them, and because of their slavery mindset under France, they will always allow France to do these kind of things, and indirectly, we are being affected. So we have said we are no more in this relationship with French Cameroon, La République du Cameroun. So they have no right. So if French Cameroon goes and signs a contract with France that they want to test some vaccines, let them do it in French Cameroon. We don't want them in Ambazonia. We don't want to see their nonsense in Ambazonia. The interim government, I am talking as an individual now. I'm not talking in the name of the interim government, but I no want see that nonsense. I don't support it. I detest it. We distance ourselves from that nonsense. Let them go and test their vaccines in their countries. Listen, this is a global pandemic. Every country is being affected. So why will you develop a vaccine and you not test the vaccine in your country? You want to go and test it with the poor people of Africa to deceive their leaders, give them some money, then go and use these chemicals on these people. Now, if it backfires, if it doesn't work, the people will suffer. They will suffer the consequences. I want this thing to be clear, brothers and sisters. We will not tolerate this nonsense. We no go tolerate this nonsense. Yes, we no go tolerate the nonsense. We no go tolerate the nonsense. So, make I ask my man Mako. I say, my man Mako and Enrico. When I say Mako, I talk na Mark Barata. When I say Enrico, I talk na Eric Toto. Make I ask dem wetin dem talk. Wetin wuna get am for talk about this? Hey, you can't do it. You can't leave it. You can't leave it. You have to fight. You have to fight. You have to fight. You can't leave it for the future. You have to fight. Take back your land. Take back your land. You have to fight. Fight. You can't leave it for the future. You can't leave it. Fight. You think you don't like the time bomb? Okay, okay. I don hear. Wuna stop for cry. Epom, Epom. No be cry, small pikin. Stop, stop. Big brother, I don hear, I don hear. Shut up now, Mark Barata, shut up. I don hear. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Yes. Take Epom out of my screen. When you can't cry like small pikin for here. Just dey cry. Small pikin. Take him out of my screen. So, my country people dem, I wan make that special report, make wuna understand wetin dey happen. Make wuna understand wetin dey happen. Make we be very vigilant. Mostly wuna for ground zero. Make wuna be very vigilant. Now, I dey come now for the end of this show, and I wan do the last part of my presentation today. The last part for my presentation, and I go continue with this tomorrow. But I be promise wuna say I get for touch this topic today. I go start for touch this topic today, and then tomorrow I go round up this topic. Now this topic, na the topic for, I call am say, Ayaba and the A-Gov6 factory of condom in Ambazonia. It's a question. Ayaba and A-Gov6, their factory for condom for Ambazonia. My country people, I don tell wuna say for this our revolution, a lot of things dem dey happen. Sometime we just get for sit back, fold our arms, enjoy the revolution. When I say enjoy am, just look at the things wey dey happen. Look at dem, fold your arms, relax, then laugh about some things dem. Yes, laugh about some things dem. Our revolution don come reach na that level wey some people don open a factory of condom. Dem don open factory for condom inside Ambazonia. I no dey understand. Whether AGovC and Ayaba and ADF dem, dem don open a factory of condom o, I no dey understand. But report don reach me say we enter fighters their camps now, most especially the fighters dem for ADF their camps. All over, you dey see na La République flag, you dey see na condom. Wuna wan do wetin with the condom dem? Oh boy, I never think say wuna no fit do. I never think say, eh? But I no dey understand. When, in fact, people wey dem never see am, make I show wuna something. Wuna see the new strategy for these guys, I no dey understand wetin dey happen because the thing, e pass me. E pass me power, papa and mami dem. E pass me power. Say our revolution don come reach na for that level wey we dey see now, we don dey see now, instead people dem for go fight La République, dem dey go open a factory for condom. We dey see say na all over now na condom left, condom right, condom left, condom right. Well, make I show wuna the new strategy for the so-called ADF freedom fighters. Make wuna see how dem dey do now. Wuna see. Na their system now. Yes. Dem say, "You are supposed to stay at home now. I'm taking you to my house. It's more safe." Seriously? So na wuna house dem be more safe now. The safeology of your houses. The one I go talk, the safetology. I don't know. People wey dem know big book, wuna help me know. Eh? E don bad. Well, that one na a sarcastic image. No be ADF fighter dem that. That one na just a sarcastic image wey I pick am for net. But na so ADF fighter dem don turn o. For go fight La République, dem no dey fight La République again. We no dey hear say dem don fight La République. We dey hear now na say dem don open factory of condom. Wetin dem wan do with condom? That mean say all money wey people dem dey send am for dem, dem dey go use am do na, I no understand, eh? In fact, make wuna take wuna eye, wuna chop Christmas for some video wey our Ambazonian fighters dem, the real Ambazonian fighters dem, dem be vex. Dem say we no go be we dey fight against La République. Some people dem dey, dem only catch our small small fine sweet girls dem, take dem, dem go dey, wuna understand wetin I mean? I no get for talk that kind of thing for television. But dem go dey, now, wuna no misunderstand me. I never think say fighters dem, wuna no fit do. Wuna fit do. But when we wan come for wuna house, we dey come see na La République flags, we dey see na condom dem all over. We get a lot of questions wey wuna get for answer am. Make wuna see the video in case wuna never see am. Nga ne be General Efang. General Big Number. No, e get Cameroon flag, get e own flag. E no get Amba flag for inside house as we enter. E get na Cameroon flag. We don charge all the house. And we don pursue dem. Dem don run now go for bush. All run. So wuna fit see am na thing dem this, na house this. Na General Efang house this. See, na thing dem this. Na some flag too that again. Blow the flag for up. See, ADF. Bye bye to ADF Nkrungbe. Bye bye to ADF Nkrungbe. Then, na drawers dem this. Na drawers dem this. Condom dem. Na condom dem that. All woman dem. Woman inside. Wuna fit see am, na thing dem this. Condom dem, all thing dem comot for house. The thing dem dey comot, na ADF dem that. So na dem this. So abeg, we thank wuna for this one. Nice one. Okay, tomorrow we go elaborate more on this, but wetin I wan draw for attention, I no dey understand. We don see for this revolution a lot of things wey dey happen for this revolution, mostly with the ADF people. Now we dey see our Ambazonian restoration fighters dem. Dem don go now. Dem say make dem go pay the ADF people dem a special kind of visit. When dem reach there, the ADF people dem run. Why dem dey run if dem know say the people dem na their brother dem? If dem know say the people dem, all dem dey fight na the same fight and no be their enemy, why dem dey run? Dem run left their house. So when the real Ambazonian fighters dem go enter, dem enter there, dem see am say ADF flag dey all over, La République flag dey all over. Dem no see Ambazonian flag. Na why dem dey talk so. Dem say dem show we na La République flag. Dem wan look, dem dey see na condom dem all over. Dem dey see na woman their drawers dem. Now my papa and my mami dem, We get for be careful with this ADF. We get for be careful because we don dey see am say time and again, ADF don become a very big problem for Ground Zero. Yes, dem don become a very big problem. All the rape dem wey we dey hear for Ground Zero, na dem. Wuna see am, the condom dem na for wetin? Wuna dey see am. Wetin be their agenda? The agenda wey Ayaba Cho and this ADF people dem, dem dey try for do am na wetin? Dem wan conquer Ground Zero and then dem plant a dominant force for inside Ground Zero. You see, na why that wey dem no dey support the idea of county by county, because now county by county, e go mean say each fighter dem, dem dey fight na for place wey dem comot for fight against La République. But because ADF dem, dem look am say no, that system, if dem do am so, their boss Ayaba Cho, yi idea no go always be obeyed, because the people dem go for county, na dem go decide wetin dem wan do. Dem no go dey follow na the decision. Now wuna see the interim government. The interim government no dey decide how the fighter dem dey fight. The interim government dey communicate with the counties dem, and na the county dem dem dey give feedback, and na the county dem dem dey control their fighters dem. You see am? So if something dey, dem dey discuss am with the interim government wey na Dr. Sako dey head am. On the other hand, you get people dem wey dem no wan follow any structure. Dem just want for claim, dem wan be autocrats dem, dem wan be dictator dem. Dem wan do any kind of evil, dem go free. So their plan na say wetin? Dem go create disrupting groups dem, like this ADF for Ayaba Cho yi group, wey their work na for create confusion. Their plan na say dem wan become the dominant force so that dem go crown Ayaba Cho president by power, by force. You see am? Against the will of the Ambazonian people. Now, any man wey we don see am, most of the time dem dey come, even their activists and their spokesmen dem dey come. Dem dey talk how make their ADF fighter dem, dem go dey kidnap people. Make dem go cut people their hand dem. Make dem dey do bad bad things dem. All these rapes, kidnappings wey we dey see am for Ground Zero, na this ADF dem. Wuna dey see am? The fact say wuna go for their camps, wuna dey see na only condom dem. Wuna no dey even see Ambazonian flag. Real Ambazonian fighter, wuna go see carry Ambazonian flag. Wuna go for yi house, wuna go for yi place, for their camps dem. All Ambazonian fighters dem, dem get Ambazonian flag. But these people, dem get na La République flag. How dem wan make we believe say dem dey fight against La République when dem get na La République flag for their camps dem? My brothers and sisters dem, wuna ask wuna sef. Na ADF dem this, Efang and all dem wey dem dey call themselves General wetin, wey dem dey wan make we believe say dem dey fight for we. Instead, na dem dey go kill other generals dem. Make I bring some points dem make wuna understand. Wuna don discover say Cho Ayaba, e don come up with all conspiracy theories for avoid collaboration dem for this revolution. For avoid collaboration dem for this revolution. E dey always twist anything, any opportunity wey dem wan bring am for collaboration, e dey deny. Why? Because say e no wan make anybody ask yi question. E no wan be accountable to anybody. E wan be na that kind of person wey e go always decide, and wetin e decide, e be final. Na why that wey we see am say wetin? The ADF and Cho Ayaba, na dem dey mastermind all these killings dem for soldiers dem and generals dem for Ground Zero. Yes, we no dey see am say dem dey fight against La République. Sotey today, we never see no vivid victory wey dem fit show we and action wey dem don take am against La République fighters dem or soldiers dem. We no dey see am. We dey only hear na say dem attack the other camp, kill this general wey no wan submit to dem, kill these people dem. Dem dey fight na other people dem. And the people wey dem dey fight am na people wey dem dey for under their counties, wey dem dey follow this county by county. You see, dem no wan enter the county by county because dem know say dem go lost authority, dem go lost autonomy. You see am? So dem dey wan manipulate the people for create more confusion. Number two thing na say wetin? The ADF dem start this killing dem. First, dem start for Smolly and the 22 other soldiers dem for Muyuka. After that, Cho Ayaba, we know say yi general wey dem dey call yi say wetin? This boy, this general, that, somebody let me, this young guy, I don forget the name, e dey come for my mind. E kill yi. Eh? Ivo, yes. E kill Ivo because Ivo, all wuna be dey hear Ivo be dey work for yi. And Ivo, the video dem dey, Ivo be dey talk, any person wey e wan go against Cho Ayaba, wey e wan go against dem, dem go kill yi. Time wey yi sef the Ivo, e wan go against Cho Ayaba, Cho Ayaba plan La République, dem kill yi. Dem kill yi. Wuna see am, that connection for ADF and Cho Ayaba and their works dem, na only for do wetin? Dem wan do all thing by dominance, na by power. Dem no care wetin the people dem want, dem no care wetin the people dem think. No, all na by power, by force. The thing na say, For use power and force na good thing, but use am against La République. If dem get a lot of power and force, why dem no dey go kill all these La République thugs dem wey dem dey come for come fight our people, wey dem dey come for come destroy our people? Instead, we dey see dem, dem dey carry na La République flag, condom dem. That mean say now dem don get gun, dem dey just waka enter village dem, pick all the small small fine fine girl dem, take dem go sleep dem. Wuna see wetin people dem dey make am out of our revolution. My papa and my mami dem, my brothers and my sister dem, we get a responsibility for stop this nonsense. And the only way we fit stop this nonsense, we get for fund our so-called counties and our county fighters, our restoration forces dem under our counties. We get for empower dem so that dem go get a lot of power and weapons dem wey dem go scrutinize and destroy all these useless thief boys dem wey dem dey come rape our girls dem, wey dem dey come destroy our counties dem, wey dem dey come destroy our villages dem, hurt our mami dem, kidnap people dem. We get for stop that nonsense. We get for stop am. The ADF, dem dey kill na only other soldiers dem wey the soldiers no identify with dem. That mean say if dem see some soldier or some camp wey deny for work with dem, dem dey go kill dem, attack dem. Na all that dem dey do. Why? Because dem want say make na only dem be in charge, make na only dem be in control all over Ambazonia. Because Ayaba Cho dey feel say when e do am so, e conquer all the other camps and soldiers dem, then na e go be in command. So that tomorrow, if anything happen for Ground Zero, when we go for Ambazonia, e go be na command, e get the fighters dem. So e go create now a rebel group wey dem go dey fight now against the Ambazonian government. Then now we come be now like South Sudan. We go understand say after South Sudan dem be get their independence, the fighters dem start fight again. People dem dey fight against themselves. Why? Because you be get some people dem wey dem don make theirself like Ayaba Cho, rebels dem, criminal dem, wey dem don get a lot of fighters dem, dem don get weapons dem. Now dem come create that kind of confusion. But Ambazonians dem, we know say we go get our independence. But also, as we dey work towards Buea, we get for be careful. We no wan repeat the mistakes dem for the past. We be see the kind of thing dey happen for South Sudan. We get for avoid make e no happen for we. So no place for ADF for inside Ambazonia. No place. If their work na for dey sleep with small small girl dem, rape dem, dem no wan go fight La République. If their work na for carry La République flag instead of Ambazonian flag, if their work na for kill other fighters dem and other camps dem, we go stop dem, and we get for stop dem now. We get for stop dem now. Na our collective responsibility for stop dem, brothers and sisters. Yes, we must make sure say we pave the way and we protect ourselves for the future. You see, we don see this systematic killing and these well-organized camps inside Southern Cameroons. For instance, wuna see the Batibo massacre, wuna see the Bui attack wey end up for the death for General Chacha. Na who do am? Na ADF and na Ayaba. Why e be say any place wey ADF and Ayaba go, problem dey always be? Why? Why? Na because some our pikin dem, dem dull. Dem dey go enter this ADF and Ayaba e camp dem. Dem go swear medicine, dem deceive dem. Then na when Ayaba tell dem make dem do something, when dem no wan do am, dem say, "Massa, how you wan say make we go kill our people?" Ayaba kill dem. You see am? And then dem dey create confusion for Ground Zero. But we get for stop dem. We get for stop this nonsense. I wish say Ambazonians dem be fit listen to the advice for Chris Anu 1 year ago, wey Chris Anu be warn people against Ayaba and the ADF. If we be do am, we no for lost General Chacha. We no for lost all the our generals. We dey see say all these things wey dey happen. I talk am, the massacre for Batibo, we see dem, the attack for Bui. We see all these things dem na because of ADF. Because Bui pikin no go fight Bui pikin. Na because say people wey dem comot for another side, dem wan come conquer Bui. Dem wan say make na dem be in charge. Since dem know, the Bui warriors dem say no, Bui na our place. We no go allow wuna make wuna come be in charge of our place. Conflict don be, problem don be, and na ADF work that for dey fight other camps and other fighters. Brothers and sisters, we get a responsibility for stop this thing now, because if we allow make e continue, e fit come make am, e come be like South Sudan, time we don come get our independence. And we know say we don be close to our independence, because now the international community don dey hold La République, and we don dey see say La République don dey fall on e knees. No be me I talk am o. Their big man don die. But wuna notice na me I talk. Na Kongosa wey I hear. I just talk that one too like Kongosa. That their big man don die. As e dey now so, problem dey for their country. Wuna see am? But some man no go talk am say na me I talk am o. Na Kongosa, Kongosa. Yes, so make we come back for those our ADF people. Yes. We don see their systematic killing. We don see their policy. Na say wetin, dem wan create dominance. E mean say wetin, dem go destroy the revolution if no na dem dey dominate. or dem must kill other person, kill other fighters, kill all other people, destroy all other fighters dem for other counties dem, so that make dem be in charge. Na their plan that. So their plan now na say dem must be in charge. But wetin e be so stupid na say wetin, how people dem dey manage fight for meat wey dem never kill the animal? Dem don start fight for meat wey dem never kill the animal. Instead for all these fighters dem, if Ayaba Cho e dey call yi self say be doctor, e be na person wey get sense. If we say make we fight La République, listen, Ambazonians dem, we wan see any man wey go do good work now for the revolution. Now na time for we for see wuna action. All wuna generals dem, we dey watch wuna, we dey write am down. Ambazonians dem dey take note. Any general wey no dey fight now for kill La République dem, for fight against the enemy, we dey write am down. We no go make you general wey we enter Buea. No think say, oh, you go follow Ayaba Cho, then you go come be something. Who tell say Ayaba Cho go enter Buea? If you continue so, karma go hold yi. Yes, because the blood of other generals dem, that people dem, the young girl dem wey wuna dey rape dem, the pikin dem wey wuna dey kill dem, their blood dey cry. And when God hear that cry, no be me I talk am, wuna go see the action. I wan round up for say this ADF their policy for Cho Ayaba, wey be na quite for bring in a system for destroy the Ambazonian revolution if dem no dey in charge, you know, we must make sure say we stop am. And dem get their social media armies dem, wey na dem dey come for organize this their camps dem, dem dey come for bring conspiracy theories, liars, conspirators. Dem dey always rush for social media for curse Dr. Sako, for lie for wuna, for bring in fake stories. When wuna see their program, dem only insult. And I know when I come disprove dem like this, after this, dem go insult me. But wetin, I don't care, because I know say I stand for the truth, and I stand with the truth, and I stand with my people for Ambazonia. I stand with my people. Yes, and I go stand with the people for Ambazonia until we get to Buea. And even when we get to Buea, I go still stand with the people for Ambazonia, because Ambazonia first. Ambazonia first. Yes, my papa, my mami dem, I wan dey round up, but we know say this egg of sea and Ayaba Cho, their work na wetin, dem dey keep for deceive Ambazonia people. Ayaba Cho na person wey e be very good for cram. Since wey e be dey stay for Witten, when I ask yi, e be dey stay for Witten for Germany here. Ayaba Cho, I know yi very well. I know yi story, I know yi archive from 19 where e be dey stay for Witten for Germany here. If you want now, I go bring more story about yi. But wuna know, I no like for just come talk about people like that for social media. Na when dem don cross red line, I dey come hit dem and I disprove dem. And I no dey come hit dem na because I wan insult dem. I dey come hit dem na because I want my people dem know the truth. I want my people dem be careful. Make my people dem no allow themselves to be deceived. Yes. So my country people dem, Ambazonian people dem, I go dey round up for this show today. I go dey round up for this show today. As I talk, tomorrow 5 o'clock, I dey still come. And I dey come tomorrow with that my brother, that young activist wey e dey come strongly. We dey call yi say Eric Akaba. We go come tomorrow. We go make a special presentation tomorrow for wuna for 5 o'clock. So country people dem, I know say plenty of wuna, wuna get plenty questions. I go open the line now for take just two more questions, then I round up. I hear say Prince JK dey come live after this. Then we go go for Prince JK, we go hear wetin yi too get for tell we. Then after that, we go go for ABC because Amba Focus dey come today. Some strong Amba Focus team dey come up today wey dem get a special topic for tell we Ambazonians dem. So we get a charged program this evening for Ambazonia. So my papa and my mami dem, make wuna get this. I don put on my telephone number now. While I dey wait for take some few calls dem, I go play this wa music, this wa one music. Make we hear am. Then we dey wait for take the calls dem. Thank wuna. So, set that wa beautiful music dey. Ramagade, legede. Oh, rabosa jala brozagade. Lika brazandala. Jesus. Papa God, oh, intervene for we. Start a new career as a Linux system administrator with an average salary of 80,000 to 120,000 a year. Dynamic Tech Academy has transformed many lives for the better through our 6-month Linux program. We are so excited to announce that we are adding DevOps course and Red Hat certification at no charge, which will make students more competitive.